I un felis Sabat na kada un di boso presente. Bo ta kontento e meinta? Ok. La'i mira man di solamente di tur esnan ku ta kontentu awe meinta. La'i mira e mannan. Amen. Dios ta bon. Awe meinta bo tin rason di kon bo ta kontentu, bo tin rason di kon bo ta felis, di kon bo tin goso. Anto promé kantika ku nos ta bai kanta, e ta bisa, Nos ta huntu akinan pa alabá Señor, pasobra algu bon ta bai pasa. Abo sa ta kiko ta e algu bon ku ta bai pasa awe minta? Algu bon ta bai pasa awe, pasobra nos ta den presensia di Señor. Nos ta huntu akinan alabando Señor. Laga nos ban kant'el ku tur pero tur nos animo awe meinta. Nos tur huntu kantando. Nos ta huntu akinan alabando Señor. Nos ta huntu akinan den komunion, den komunion. Algu bon, algu bon ta bai pasa. Algu bon ta bai pasa awe, nos ta huntu akinan, alabando Señor. Ban canta un bia mas. Nos ta huntu akinan, alabando Señor. Nos ta huntu akinan, den comunion. Algu bon ta bai pasa. Algu bon ta bai pasa, algu bon ta bai pasa we, nos ta huntu akinan, alabando Señor Hesus. Bo sa ku algu bon ta bai pasa we mainta, to? Ay no bon ta convenci mi. Bo sa cu algo bon debe pasa mi inta, verdad? Nos ta den e presencia di Señor riba su Sabat Santu, e Spiritu Santu di Dios ta hunto cu nos. Nos sa cu algo bon ta bay pasa awe meinta. Nos ta bay canta e cantica tres nuebe sero, e ta bisa, Bo Sabat no stima segun bo boluntad. Su oranan ta trece pas y ta duna un fe profundo. Cantica tres nuebe sero. Nos tur cantando. Bo Sabat no stima segun bo boluntad. Su oranan ta trece pas y profundo fe duna. Angelnan ta canta, mirando creacion. Nos ta halsa nos curason, gradiciendo nos es Dios nos ta alaba. Dios nos ta alabá p'e dia santu aki. Señal pa tur por komprondé ku soberano bo ta. O gran Rei Kreador, bo grasia redentor ta renobá nos kurason pa nos por mira bo den e gran multitut, den e gran multitut riba Sion pará. Tur sabat nos tur lo canta pa tur eternidad. Mi rumannan por magina nos mes riba e dia ei di sabat pa sabat nos lo bini i nos lo adora nos Creador. Cantica dos, dos, tres, cantica dos i 23. E ta bisa. Coroné cu honor e Rey di tur reynan. Ta pensá mi nos ta ban coroné toch? E ta e Rey di tur reynan. tur kantando. Korone ku honor, e Rei di tur reinan. Tende e kanto di amor, domina shelunan. Lanta ruman kanta, Cristo a muri pa bo. Laga nos alaba nos Dios eterno Reden. Corone Dios di amor, corone Dios di amor, mira su man bora. Herida pa tur pecador, na cruz crucifica. Mas cu e angelnan, ta su grandi splendor. Dunele gran alabanza pa tur eter. Corone Dios di paz, corone Dios di paz, su man ta guia nos. Pa tur nacion por tin solas, ban alaba nos Dios. Su reino no tin fin, pa semper lo keda. Mescos cu flornan bunita, extende fra. Awor nos ta corone Dios di edad. Corone Dios di edad, e Rey di tempunan, Creador di e shelunan, sublime majestad. Alaba nos Señor, E ta nos Redentor, laga nos ador'é awor i pa eternidad. Nos a coron'é cu honor, E ta e Dios di amor. Nos a coron'é pasobra E ta Dios di paz, tambe nos a coron'é pasobra E ta e Dios di edad. Awe meinta bo a bini aki den e presencia di Señor, anto tur bo carganan unda bo ta laga nan? Unda bo ta laga bo carganan? Mi ta tende bo no. Unda bo. Ta laga bo carganan na Calvario. Cantica 476. Carganan ta keda Calvario y Jesus ta cerca nos. Nos tur cantando. Dianan ta yen di dolor, tristu te curason. Carganan a keda Calvario, Jesus ta cerca nos. Unda e carganan ta keda? Carganan a keda Calvario, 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 carganan a keda Calvario. Jesus ta cerca no. Benta bo carga pa Jesus. Benta bo carga pa Jesus. Bo tristeza y e. Cant'e pa mi tene. Carganan. Coro ta bisa, Carga nan a keda Calvario, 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 Carga nan a keda Calvario, Jesus ta ser e Salvador por mira tur, e Salvador por mira tur. Unda e karganan ta keda? Asina mes, karganan, karganan a keda Kalvario, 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 karganan a keda Kalvario. Hesus, ban kanta e koro un mas. Karga nan a keda Kalvario. Kalvario, Kalvario, karganan a keda Kalvario, Hesus ta serkano. Ami sa di bo, mi karganan a keda Kalvario. Anto mi sa ku mi Hesus ta ku mi, anto mi ta, mi tin goso awe meinta den mi kurason. Abo tambe? Rumannan, felis sabado pa boso. Esta dushi, semper mi ta bisa ta dushi pa ta den kas di Señor. Awe meinta Dios a duna mi aportunidat pa mi pasa e historia misionero. E tema di nos historia misionero awe meinta ta e kaminda largu pa bai serka Dios. Panda ku tabata tin, dispensa. Panda ku tabata tin 12 añ no tabata komprondé dikon su ruman hòmber mayor ku yama Morga a bandoná e fe di nan famia pa uni su mes na Iglesia Adventista. Panda ta puntra su ruman mayor, Dikon bo a bira adventista? Morga a rospondé, Bin biba serka mi, lo bo mira. Panda a bai biba serka dje. Panda tabata un di e rumannan di mas chikí di Morga dor ku despues di morto di nan tata. Morga mester a bira kabes di kas. Su mama a keda ku su so ku seis yu pa kria. Apesar di difikultat, Morga den tur su lucha pa mantené su mes famia, Morga tabata tata di tres yu huntu ku su kasá. Panda a bai biba huntu kuné, ya ta bira mas fásil pa yuda i kuida Panda. Morga, ku tabata 11 aña mas grandi ku Panda, su famia no tabata riku. Den e bisiondario kaminda Panda tabata biba, e hendenan tabata pober i nan a kome kolebra, porko i raton, loke nan por a haña. Pero Morga no tabata kome esei. Solamente Morga tabata yama kuminda limpi pasobra manera el a splika, Beibel ta prohibí pa kome alimento impuro manera porko, kolebra i raton. Panda a mira mesora ku e bida tabata diferente na kas di Morga. Ora di kome kuminda, Morga su famia ta kome aros fo'i di kunuku i djaluna te djabièrnè e ta bole kuida e bakanan. Morga a puntra Panda ku e ke kompañ'é nan pa bai inglesia. Panda a rospondé sí. Riba djasabra, Morka i famia ta spièrta sink'or en punto, ainda tabata sukú i nan tabata prepará nan mes pa bai inglesia. Ora di bai inglesia, Panda ta kana ku e mayor di seis aña i Mocha ta karga esun di un añ lora den paña riba lomba. I su kasá ta karga esun mas chikitu, un famia di seis membro. E kaminda tabata largu, anto no tabata tin niun otro inglesia ei banda, nan tabata kana 13 kilometer pa yega inglesia. Pero ku fabor di Dios nan a yega nèt na tempu pa Sabat skol. Panda no tabata haña ta dushi pa lanta sinkor, pero tòg el a bai. Pasobra e tabata ke drumi un tiki mas. Ora Panda a yega tabata un esperensia dushi pasobra nunka el a bai un serviso di adorashon di Adventista. Tabata un dia ku Panda no por a lubidá. Panda a gusta asina tantu, asta e pastor a invitá nan pa kome un bon sòpi di berdura di pampuna. Kanando riba kaminda largu pa bai serka Dios, pero semper ku un kantika di alabansa, disfrutando dje muzik i e kuminda. Panda a disidí e ehèmpel di su ruman mayor i mi ruman el a boutisá i bira adventista. Pa terminá awe meinta, e rumannan na Tailandia i da Brigmania. ta manda saludo i ta yama danki pa e ofrenda misionero di Sabbat School, ku e ta yuda pa sigui proklamá e bon nobo dje pronto binida di Hesus. Danki mi rumannan. Nos ta yama nos ruman Odell danki pa e historia misionero tresé. Mi ruman nos ta kontinuá ku e parti di pasenshi. Kiko ta pasenshi? Pasenshi ta e forsa pa soportá i ta firme den sirkunstansianan ku nos no por kambia i no permití nos mes di bai ku e koriente pa motibu di kontratempu. Awor kon nos ta haña pasenshi? Santiago unu versíkulonan dos i tres ta bisa nos lo siguiente, Konsiderá esaki komo puru goso, mi rumannan, ora boso haña boso mes den diferente pruebanan, sabiendo ku e prueba di boso fe ta produsí perseveransia. E pruebanan ku Dios ta permití bini den nos bida tin e propósito pa desaroyá nos karakter. Sinembargo, esaki no ta nifiká ku tur prueba ta bini di Dios. Hopi biaha nos ta trese sufrimentu riba nos mes pa medio di desobediensia, i hopi bia tambe pruebanan i sufrimentu ta djis e resultadonan di loke ta nifiká pa biba den un mundu kaí i pekaminoso kaminda nos tin un enemigu, esta e Diabel, ku ta odia nos. E pruebanan ku Dios ta permití yega den nos bida ta pa yuda nos, pa asina nos por entregá nos mes kompleto na Señor, pa gara na dje den fe i obediensia, sin importá kiko nos pasa aden, pa asina nos sali mihó òf mas refiná, basta si nos mes permití Dios traha den nos. Niun a bisa nos ku e proseso aki lo ta dushi. Hopi bia kosnan ta sosodé den nos bida ku no dushi, pero nos ta haña e firmesa maravioso den Filipensenan unu seis ku ta bisa nos, Pasobra mi ta sigur di esaki, ku esun ku a kuminsá un bon obra den boso lo perfekshon'é te na e dia di Kristu Hesus. Pues loke Señor kuminsá den nos bidanan, E ta termin'é tambe. Un persona ku tin pasenshi ta suave i ta konstante bou di tur sirkunstansia. Pues e no ta un persona ku ta trata awe di e forma aki i mañan Dios ke e ta trata di un otro forma. E berdadero prueba di pasenshi no ta sinta den e wardamentu, pero kon e persona ta komportá su mes miéntras ku e ta warda. Santiago unu kuater ta bisa, I laga nos per i laga perseveransia tin su resultado perfekto, pa boso por ta perfekto i kompletu, sin falta di nada. Den e versíkulo aki e ta papia di perseveransia, pero perseveransia djis un otro palabra pa pasenshi. Pues, si nos les'e, I laga pasenshi tin su resultado perfekto, pa boso por ta perfekto i kompletu sin falta di nada. Awor, pa un hende yega na e altura aki den su bida, e ta rekerí práktika, e grasia di Dios i e mester tin e boluntat tambe pa pone e ami un banda i sigui e guia di e Spiritu Santu. E bon notisia ta, mi rumannan, ku si nos siña pasenshi, nos ta den un posishon pa risibí hopi otro bendishonnan di Dios. Mi rumannan, laga ku nos por pidi Dios di su sabiduria pa nos por ta hendenan ku ta demostrá pasenshi ku otro bou di tur sirkunstansia. I na momentu ku komo hende nos por sinti e impulso di pèrdè pasenshi ku otro, djis kòrda kuantu pasenshi Dios tabatin. i tin ku nos ainda. I kiko lo tabata di nos si Dios lo a trata nos sin pasenshi? Mi rumannan, na e momentunan aki nos ta nos ta pasa over pa e parti di nos invershon di e luna di aprel, kual tabata pas. Nos ta pidi nos ruman Angelo si e por a pasa dilanti pa ku nos kantika di invershon i miéntras ku e kantika di invershon ta wòrdu kantá, nos rumannan por pasa dilanti asina trese e invershon di luna di aprel i tambe mi rumannan lo haña e e papelito di pasenshi asina ku den e luna di mei aki nos por invertí. Promé ku nos konkluí e programa, tin rumannan ku kisas lo tin un testimonio di nan invershon di luna di aprel tokante di pas. Niun ruman? Niun ruman tin un algu ku Señor a hasi p'e pa loke ta e parti di pas? Ku mi rumannan lo kier a kompartí ku otro? No? Sí, hermana Solema? Bon dia felis sabat. E tele luna ami ta pidi pontra tur caminda mi ta pasa mi ta bisa mi tin pas cu tur cos aunke mi ta na tempestad fuerte pero Dios a dona mi un pas anto mi ta comparti pas cu tur hende cu mi topa bisa bo mester tin pas pasobra bo mester blinga cu e bida aki lage pa Dios blinga pa bo mi tabata Dios bendiciona boso. Ok, pa e luna di aprel ku nos mester a pasa i pas. Eigenlijk foi goso e kos aki a kuminsá. So amor ta un tiki fásil pa mi, pero goso a kuminsá bira un tiki ferfelu, anto pas tambe. Dikon? Pasobra tin par di bia òf laat nos ban bisa den e luna di pas aki ta tin dia ku mi ta ta haña mi ku masha tantu desafio mes. Anto mi ta bisa, Señor, yuda mi, e luna ki nos ta hasi pas, yuda mi pa mi por tin pas, ke pa mi no hansha. Anto pa mi no bai rabia, ta bisa, awor nos ta haña pasenshi, Señor yuda mi, sa kon nos ta hasi? Anto mi ta kòrda e lastu ke mane e luna ta kuminsá bon, anto mas tantu ke mas tantu dia nos pasa den e luna, mas difísil e kosnan ta bira. Anto e siman aki Tabata tin dia ku mi ta tin hopi kos di hasi. Anto mi ta bisa, mi ta kòrda, mi ta bisa, Señor, nos ta den luna di pas, duna mi bo pas, anto strukturá e dia pa mi. Pasobra mi sa di mi mes, mi ta kuminsá i hansha, pasobra mi ta mira ku mi no ta logra, anto dor ku tin dia ku mi ta lanta mi kurpa no ta bon, mi no por hasi e kosnan manera mi ke. Anto mi ta kòrda un dje bianan ei, Siman pasá djabièrnè, nos mester a hasi hopi kos, anto mester a bai buska mi ruman na airport tambe atardi. Anto ora hende ta bin for djafó, bo sa no ta leuk pa bo yega lat. Anto e kos, mi ta bisa Señor, strukturá e dia pa mi, pa e dia kana bo. Nos ta keda riba kaya, riba kaya, riba kaya, riba kaya. Mi kier sa mi ruman su avion mester a baha binti pasá di sinku, nos ta yega kas mitar di sinku. Anto nos ta biba pa riba montaña aki. Mi di ku mi ta bisa mi mama nos mester sali kas mesora, pero mi mama ta ta kansá i mester bai kome kikio. Ora mi ruman a bisa ku avion a baha, nos tabata na kas. Anto mi a kuminsá bira nèrvioso anto hanshá, pasobra mi no tabata kier a yega lat. Pero den e mensahe el a bisa asina ki nos a yega, Pero e avion no por bai para na su lugá pasobra tin avion para einan. Mi di, Oké, mi por sali kore, anto kore duru duru wak ku mi ta yega na tempu tòg. Anto ora ku nos tabata na kaminda, el a bisa asina ki, mi a bis'é, Bisa mi ora bo san baha for e avion. Nos, e ta bisa mi, nos a baha for e avion, pero tin tui akinanan, rei ta hopi largu, etsetera, etsetera. Anto esei a duna nos tempu ku nos por a kore yega, anto riba kaminda. Mi ta bisa mi mes òf algu ta bisa mi den mi mente, Crystal, bo a bisa Señor pa strukturá bo dia pa bo, pa duna bo pas, pa bo no hansha, anto wak tòg kon bo a hansha, siendo ku Señor a regla tur e kosnan pa bo kaba. Anto di e forma aki mi kier a enkurashá rumannan, tin ora por ta nos no ta kòrda, nos ta pensa depchi, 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 pero no ta tur bia ta djis e depchi so, pero ta e konfiansa ku nos ta buta den Señor pa e yuda nos pa ku e fruta di spiritu ku nos ta hasiendo e lunanan aki. Dus laga ku nos por keda motivá, laga ku nos por keda entusiasmá pa ku e parti di invershon, anto ku nos por laga Señor guia nos bida pa ku pa no, nos por laga Señor guia nos bida pa nos por ta mes Meskos ku Señor tambe ta. Pasobra no ta pa por nada Dios a pone e fruta di spiritu aki. Por ta, laga nos por bisa Señor ta asina kaba, pero e ta un desafio hopi grandi pa nos. Nos a kuminsá ku amor, nos a bai goso, nos a haña pas den luna di aprel, anto awor nos ta bai ku pasenshi, algu ku hopi bia nos no tin. Ke men di, si nos a flaki un tiki den nos invershon, rumannan, laga nos lanta duru pasobra Am, si bo tin e boluntat pa hasiel, Señor tambe ta yuda bo, meskos ku El a yuda ami. Pasobra tur dia, dus tur e lunanan, mi ta mira kada bia kon Dios ta hasi algu, asta si mi lubidá, mi ta kòrda atrobe. Nos ta bezig ku pas, nos ta bezig ku goso, nos ta bezig ku, awor ke nos ta bai ta pasenshi. Bon rumannan, ke mende laga nos keda atendé òf hasi nos parti di invershon. Tin ora bèrdat bo ta bisa el a bira largu òf bo no ke hasi kiko òf por ta e ta nèt mustra bo e parti di bo karakter ku bo no ke mira, pero laga nos sigui hasiele pa Señor por transformá nos anto ku nos por bai shelu huntu ku Hesus. Nos ruman Odell tambe tin un testimonio. Mi ta sinta na mi stul. Sí. Mi rumannan, mi testimonio awe mi hinta di nos a papia di pas. Mi tin un mente di mucha. P'ei semper mi tabata mas hende grandi, mi tabata tin un mente di mucha, mi ta hopi Tur kos mi ta mira bon, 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 bon. Anto esei a yuda mi pa mi tin un mente di pas i trankil. Anto ora ku mi, m'a ripará ku dor ku mi tin e mente aki, nada no ta trigger mi pasobra ya e mente ta keda di manera un mucha, no? Pero den siman algu si a trigger mi, pasobra ora ku e enemigo ta mira ku hey, bo tin esaki, hey, e ta bai den otro. Mi a come algo, m'a cumpra algo, mi no por bisa kiko ta, pero m'a cumpra un carni, anto m'a drechele, anto ami cu mi yu a come cu batata. Ora m'a caba di come, mi ta sinti mi curpa ta hinca, grawata, grawata, grawata tur caminda. Pero mi no ta bisa mi yu homber nada, pasobra mi no ke preocupa. Mi di, Señor, ta kiko esaki? Dicon, dicon mi cu ta hinca? Pasobra si ta hincamentu, e tin haber cu sanger, pasobra ya e cos a contamina mi, por ta, bo ta pensa ta un alergia of algo. Ma keda pensa, mi di, Señor, bo a bisa mi tene pas, mi tin pas. Kiko mi tin ku hasi? Mesora mi di, No, mi ta bai barku, mi ta kumpra un blachi mamotika. So, blachi mamotika ta marga, anto ora mi bebele, di mes ta limpia. Anto mi a bebe lechi promé. Ma keda keda sniki, keda sniki, pero hasiendo orashon, kedando den e pas, pasobra mi a kòrda, Señor a bisa mi, Odel, bo tin pas, nada no por turbi bo kurason. Ma keda keda sniki mi rumannan ma sigui usa e blachi mamudika un beker anochi meinta ma bole usa mitar beker anto ma ripara poko poko e grawatamentu a kuminsa bai ora e grawatamentu mester bai awo mi ta konta ey bo sa ke pasa mi tal kos a pasa mi pasobra dikon pasobra mi ta mi ta pensa ku ora ku nos tin un inkietud No kore bisa e hende mesora, Hey, tal kos. Bai serka Dios. Laga Dios tuma kontrol. Laga e ta esun ku ta bisa bo bai tal. Anto ora ke terminá, bo ta bisa, Señor, mi tin ku duna testimonio aki. Mi ta yama Dios danki ku e pas ku mi tin ta un pas, mi rumannan, manera mucha chikitu. E ta un pas asina, mi ta yama e straño ku. No e mundu ki no por dunele. Ke meni mi mente, mi tin 50 aña, pa tur hende sa mi tin 50 aña, pero mi mente no ta kana normal manera un hende grandi. E ta e ta keda den un manera manera mucha. Ke meni esei mi ta yama Dios danki pa esei, anto ta esei na Señor ku nos ta, manera mente di mucha, nos por tin pas. Nos tin un brother tambe ku tin un testimonio. Rumannan bon dia for di sabat. E pas aki ta bin dor di e fruta di e spiritu rumannan. Di nos mes nos no por. Dikon? Pa motibu ta ku esei ta e karakter di Dios i ademas difikultatnan kual ku bo ta haba ku nel, dor di Spiritu Santu bo ta ten un pensamentu positivo. Anto e positivo ku bo ta haña ke nasi pa komprendé esaki no ta bini di Dios, sino ta bini dor di e naturalesa pekaminoso. Anto al fin i al kabo bo ta bolbe kai den e parti positivo, anto al fin i al kabo e ora ei unda bo a diferensiá e pas ta keda. Pero sin embargo di otro un banda si bo no deskubrí esaki bo tin algun pensamentu negativo. Anto esaki ta kita bo pas, al fin i al kabo e ora ei bo no sa ke ke hasi. Pero di otro un banda ta ku ora Spiritu di Dios yuda bo den esaki baña komandamentu, nada no por kita bo pas. Ta bes di e fruto di Spiritu Santu bo ta tinele baña bida eterna den Cristo Jesus. Danki na kada un di rumannan pa nan testimonio i tambe pa e enkurashamentunan pa nos por sigui ku e parti i vishon pa ku e fruta di Spiritu Santu. Na e momentunan aki nos ta bai hasi un palabra kòrtiku di orashon pa nos por konkluí e parti aki i despues mi rumannan e parti di repaso di lès awe lo bai ta general tresé pa nos ruman bròder Ivan i pa e klas di resien boutisá no tin e klas awe nos tur ta keda huntu den iglesia pa un repaso general. Laga nos kaminda nos ta baha nos kabesnan pa un palabra kòrtiku di orashon. Nos Tata Señor cu ta habita den altura di cielo, santifica ta Señor su nomber, awor y pa tur eternidad. Señor, danki nos te ama Bo pa cu e parti di awe, caminda cu Bo a siña nos, Señor, kico ta pasenshi y kico nos mester haci pa por haña esaki y kico lo ta e beneficionan pa nos mes, Señor. Awor ku nos ta bai pasa pa e parti repaso di lès, nos keda pidi bo pa bendishoná Bròder Ivan ku tin esaki na su enkargo i duna nos kada un presente di bo konosementu di bo Spiritu Santu pa asina nos por kapta loke bo kier a bisa nos den e lès aki i tambe asina nos por kompartié ku otronan. Tur esaki nos ta pidi gradisí den e dushi nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Mi sa ku nos tin ku informe, si nos no tin ku informe nos ta bai den les mesora. Pasobra les ta importante i importantísimo. Un parti promé ku e les, un parti general ku mi ke duna di e les, rumannan, loke ta importante den e bida di e kristian ta e studio di su Palabra di Dios. Bo ta estudia di bo bij, di bo les i den bo den den bo estudio di Bijbel. Wak, nos ta bibando, ora ku nos studia e les, nos ta mira ku nos ta bibando den fin di tempu. Mana, ora ku nos ta bibando den fin di tempu, nos no por deskuidá nos parti spiritual. Deskuidando e parti spiritual ta duna chèns pa e enemigu drenta. Wak, e enemigu, si nos no sa ku nos ta den tempu di fin, e enemigu si sa ku su tempu ta hopi kòrtiku. Anto, komo ku su tempu ta kòrtiku, pa e en ke pa niun hende bai salbá. Anto Señor ta kontra, el ke pa tur bai. Si bo duna e enemigu chèns, e ta drenta mesora. Pasobra ta esei e ke, e ke pa e okupá bo mente. Anto, si e okupá bo mente, bo no tin tempu di kòrda riba e kosnan spiritual, riba e kosnan di Señor. Ke men. Si nos no tin, nos no ta mira kon importancia e estudio di les ta, ruman, laga nos kuminsá mir'é, laga nos kuminsá studia kada dia, no laga dia pasa sin bo tin kontakto ku Señor. Tin kontakto ku, pasobra e ta bisa, Beibel ta bisa, den final kasi si ta posibel asta e skohínan por kai. Pa nos sa ta kon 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 intenso e enemigu aki ta traha. Señor no ke pa nuende bai perdí. Kibe e su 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 meta tabata ta pa muri pa kada un. Anto awor ke el a muri e ke pa nos kada un ta salbá. Pero rumannan pasa tempu ku Señor pa Señor revelá nos kon grandi su amor ta. Nos ta bai den e les di e siman aki. Un parti mas, porque es mustra nos ku nos no por imaginá nos kon lié tempu ta bai. Rumannan, les kuantu nos ta? Les sinku. Ta parse manera les sinku so, pero nos tin ku kòrda ku nos a pasa un kuartal kaba. Pa nos sa kon lié e aña ta bai, ki me tempu a bira kòrtiku, e dia a keda mesun bintikuater ora, pero ta parse manera si bo lanta, si bo lanta ocho ora ya bo a pèrdè kasi henter e dia, pasobra e dia ta kore bai laga bo. Ke men laga nos tuma tempu pasa ku Señor pa nos por disfrutá di e bendishonnan ku El a pone den e dia ku El a prepará nos. Fora ku El a lanta nos, e ten, El a prepará nos, El a prepará bendishonnan pa nos por pasa den es dia kuné. E lès di siman aki ta papia di Nashonnan parti dos. Un pida ku nos por kòrda di e nashon di e lès di siman pasá ku ta bisa Nashonnan parti unu. Anto un parti ku el a papia di dje tabata ku e pueblo tabata ta ku loke ku Dios tabata ke pa e pueblo ora ku el a saka Abraham pa e pueblo por a por a siguié tabata ta pa e pa e pueblo di Dios tabata ta un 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 pueblo pa pa e pueblonan rondó di dje mira riba dje pa nan por a mira riba e pueblo kon nan tabata sirbi nan Dios pasobra tur e pueblonan rondó tabata ta pueblonan ku tabata ta sirbi diosnan falsu. Anto diosnan falsu pa ami ta e diosnan ku lèter chikitu. E kuminsamentu ta e dei ta lèter lèter chikitu. Anto e dios di shelu ta esun ku ta kuminsá ku hoflèter. Pero kiko a pasa? Ku e pueblo bayendo e a kuminsá wak riba e pueblonan rondó. Anto esei tabata ta E kos ku Dios no tabata ke. E tabata ke pa e pueblonan wak riba e pueblo di dje, pero e kos a kaba, e kos a bira na kontrali. E pueblo di Dios a kuminsá wak riba e pueblonan rònt. Anto kiko nan a hasi? Nan kier hasi e mes kos. Awor, ora ku nan ta wak, nan a mira ku e pueblonan tin reinan, nan, nan tin yen kos. Nan tambe ta ke. Anto Dios tabata ta ke pa nan sirbi E, anto E lo tabata ta nan bendishon pa tur e kosnan. Anto kiko e lès ta bisa di siman pasá? E ta bisa ku ora ku nan a pidi rei, ora ku nan a pidi un rei, nan a pidi Samuel, pasobra Samuel ya a bira grandi ku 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 su yunan nan ya no ta riba e kaminda. Dios a bisa Samuel, Loke ku nan pidi nan ta bai haña, pero nan tin ku wanta e konsekuensianan di loke ku nan a pidi. Nan tabata ta den kompania ku Dios, nan tabata ta haña tur klase di kos ku nan tabata tin. Nan tabata ta un pueblo indefenso, nan tabata tin arma pa bringa, pero nan tabata pasa tur kaminda pasobra ta Dios mes tabata bringa pa nan. Pero ora ku nan a pidi un rei, nan ke hòmbernan fuerte pa bringa. Kiko Dios a bisa Samuel? Nan yu muhénan, nan lo tuma nan komo kriánan. Nan yu hòmbernan, ta manera den e tempu aki, ku nan ta bira obligatoriamente ku nan tin ku bai. Guera of nan tin ku bai, nos bisa den e tempu aki nan tin ku bai dienst obligatoriamente. Anto esei Dios no tabata ke, Dios tabata ke pa e ta bringadó di su pueblo. Tur kaminda ku e pueblo di Dios tabata ta konfia den dje, nos ta mira ku ora ku Dios tabata bringa semper tabata tin viktoria. Ora ku nos wak, ora ku Josué tabata tin ku bringa, E pueblo tabata perde ora ku Josué bisa nan, Bin tene mi man na laira. Dios tabata bringa. Ora ku e pueblo tabata tin ku drenta Kanaan, ku nan mester a kana rònt di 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 e suidat, rumannan, nan no a bringa pa haña e suidat. Nan no tatin ni arma. E úniko armanan ku nan tabata tin ta tròmpèt. Pa nos wak kon e Dios ku nan no tabata ke, kiko nan a pèrdè. Nan a pèrdè tur e bendishonnan, tur e e e e e kuidonan ku e tabata duna nan. E lès di e siman aki ta mustra algu otro. Anto esei nos ta yega den e versíkulo di memoria. Un hende por resa versíkulo di memoria pa mi den. Riba tera. Rumannan, ami no a komprende e versíkulo di mo. Komprende e versíkulo. Ken por splika mi e versíkulo manera nan a komprende? Si. Chor a bisa ku el a bisa Dios, nos mester kòrda ku Dios ta Dios i e ta Dios den shelu i e ta Dios den tera. Ora e pueblo a nega Dios, anto el a disidí pa e tin gobernante riba nan. I Dios a duna nan e versíkulo aki, pa nan keda kòrda ku e ta riba tur loke nan a skohe. Bueno, nos ta un parti un punto mas importante ei. Nos bai pronto pa nos riba. Kel men di wes ku nada no por tuma su lugá. Amen. Nada no por tuma Dios su lugá. E Kreador di nos tur kos. Sí, nos ta un punto mas. Dios ta soberano. Bueno, mas. Nos a riba di punto un hopi importante di e parti di e lès aki. Ya kaba di e versíkulo di memoria a mustra nos kaba kasi nos mas limite e lès. Sí. Ma tambe nos a haña un punto, loke ku ami a saka for di e lès, di e versíkulo di memoria, loke ku ami. Ma e tur e puntonan, anto ora bo pone tur huntu, bo ta mira bèrdat ku Dios ta bisa, Laga keda ketu pasobra ta ami ta Dios. Anto kiko ta ami a saka di e parti aki? Ta mustra bo ku ora ku e pueblo tabata ta tin, nan ta kere rei, nan ta kere, awor Dios ta bai mustra, manera ruman Esther a mustra bisa, awor Dios ta bai mustra nan. Bosnan por hasi tur e kosnan, tur e hendenan ei. Awor ami ta mustra mi pueblo i e pueblonan rònt di nan ku ta ami ta Dios, kiko ami por hasi i kiko ami ta hasi. Ke men, rumannan, si nos tin un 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 miedu òf un un un. Nos falta, manera nos ta bai e siman, falta un tiki pasenshi. Si nos no tin pas, si nos no tin goso, kòrda e versíkulo di memoria aki, ku ami ta Dios. Anto si Dios ta Dios, nada, nada no por ta kontra nos. Den e lès di e parti aki ta mustra bo ku Dios su intenshon, su Dios su intenshon ora ku el a krea tabata pa hende keda biba for di piká i biba den amor. Esei tabata e plan ku Dios a traha a traha e mundu kuné, pero piká a drenta. E plan no tabata ta pa pa piká tabata tei. E plan tabata pa hende por biba den amor. Un pregunta, ora ku mi mira esaki piká drenta, ante les tabata papia di dje. Les ta bisa ku tin hende ta bisa ku piká mester a drenta pa Dios por a mustra amor. Ta bèrdat? Si ta bèrdat, dikon? Si no ta bèrdat, splika mi. Sí. Wak, Dios a bisa bo, bo tin boluntat liber pa skohe. Desishon ta keda den bo man. Loke bo skohe, òf loke bo sembra, bo ta kosechá. Ke mel di awel ku Dios no ta kita bo loke bo ke hasi, pero e konsekuensia si. Pero awor e pregunta ta keda, hende mester a peka pa hende por pa Dios por demostrá su amor? Ok, nos ta bisa na Ruman Esther. Dios a guia nan ku fe prinsipio pa nan sa kon nan tin ku biba. El a mustra nan ku si bo ke sirbi mi, bo ta sigui mi mandamentunan. Anto e mandamentu tabata ta, No mishi e palu prohibí. Nan mishi kuné. Anto asina e lès tin sigui bai tambe. Amen. Sí, pero ora ku mi mira tur e partinan mi ta puntra awor, na unda si Dios, si hende no a peka ku mi por mira e amor? No si por ejemplo ruman aki. Dios no ta pensa manera hende. Dios ta inscrutinabel, nos no ta comprende. Pero ki lugar tur si nos ta e plan di salbacion tabata a hunta di locual cu Dios tabata ke pa humanidad. Pasobra el a crea nos di su imagen y su semehansia, pero tur manera tur cos ta pega hunto, e boluntad liber y tur esakinan cu Señor a mira kiko tin den hende. Y ta pasobra esaki tambe cu tabata sa cu Cristo a bini den carni, el a conoce curason, consenshi di hende. Ke men si nos bai wak bon den totalidad e situacion aki, Dios cu bon intencion pa cu humanidad ta keda den amor. Pero si nos bai contesta e pregunta di brother, nos tin bai henter un ronchi cu ta inscrutinabel. Ok, nos ta cuminsa esta caba nos ta bai brother caba nos ta bai. Ora nos studia lesnan nos corda e lesnan tambe. E les a cuminsa cu pica. Di con pica a drenta. E guera tabata contra di Dios y Satanas. Anto nos tabata e prueba cu por sigui Dios su mandato. Anto eynan nos ta awe, e mandato. Si, nos bai ku brother, interesante, pero ainda mi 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 ta keda pegá na e. Si. Nos tin bek na prinsipio no. Pasobra prinsipio no ta prediká. Si si no ta prinsipio. Pero Dios ta keda ku Eva. Bo por kome tur e pan ku Dios di meimei. Si bo kome esei, bo muri. Ki a pasa? Angela, bo no muri. Bo bira manera Dios. Akinan e pasa su mes, e na piká drenta e ora. Bo a komprende tur e parti. Loke Brother a bisa bèrdat ku ta desobedensia tin ta ta tur e problema di piká. Nos ku hermana Solema tambe. E ta un parti, un dje partinan importante di e e e e e les. Nos ta bai despues nos bisa kafon. Pero ta p'esei mes awe nos ta bisa sigui wak. E piká ta nos para ketu a sosodé hopi mas promé ku asuntu di palu. E asuntu ku awor aki ta awor preokupá ku nos awe den biblia ku nos tin ku skohe awe sea e bon òf e malu, e korekto òf esun inkorekto. Ta permití ku nos tin ku hasi awe ta di mustra preokupá ku Dios ke awor aki ta pa nos tin ku mustra i mira e lanchi ku lo pone nan na pa nos salbashon pa nos sufri dje manera nesesari. Esei ta su ku hasi. Nos Roger, nos ke nos bai tiki mas sí. Ante kere bo pregunta ta, Por ke ta pasobra Dios mes ta amor? Wak, esei ta un dje partinan. Loke ku ami, e mester ta asina, pero loke ku ami ta mira, loke ku ami ta mira, e parti ku hermano Solema bisa ta importante den e e e e e e Dios su amor. Fe ora ku el a krea hende kaba, nos ta mira nos ta ta amor. Pasobra el a krea hende, anto e no a krea el den malu, el a krea el den bon. El a hasi tur kos bon pa e ya ta amor asina grandi ku el a ku el a mustra. Hende no tin mester pek, no ta pika a pone Dios a krea krea ser humano. Ta su amor a pone a a pone krea tur e kosnan ei. Anto komo su amor ta asina grandi, e tur e kosnan ku nos a bisa ta ta bin aden. Pero fe ora, ta presidente bisa, fe ora ku el a krea ser humano ya kaba demostrá kon grandi su amor ta. Anto grandesa di su amor, anto awor el a pone, el a hasi hende liber. Anto esei Nos ta bin mi ta konektá ku tur e e otronan. E eskoho ku e tabata ta robes. Te men awor ku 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 piká a drenta, el a bai demostrá muchu mas grandi su amor awor. Awor el a mustra kada nos, nos ku ta biba den e tempu aki tambe kon grandi su amor ta. Tur kos tur kos ta manera Manera ku Dios no ta amor, pero tur kos ta mustra ku Dios asina amor ku tur e plannan ku el a hasi hende, tur e kos ta pone, tur kos el a hasi despues, tur kos ta pa traha amor. Si nos si. Rumannan, e plan di salbashon tabata promé piká òf despues di piká? No, no, pero awor mi ta tende. Tur hende bisa promé ku piká. Si, nos ta kaba di hasi con el. Si. Ok, nos tin Odell, so e parti di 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 nos papia tin tin cosnan cu nos tin cu papia nan mas delicado. Pasobra tin bia bo bo bisa a pesey Dios a hacié. Men tin cosnan cu nos por bay mucho den den cos pasobra si no bo ta cuminsa husga Dios tambe. Pasobra tabata sa el a lag'é bay. Men tin cosnan cu ta un tiki pero nos por comprende cu manera bo a bisa e amor cu Dios tin si amor Dios tin no e amor Dios ta a pone hacié tur esaki si nos lo no si si. Correcto. Ok, importante. Mi ta sigui bai un tiki mas. Mi ta bai na e les di djabierne. Rumannan, un kome ke bisa, Esun ku no a lesa e parti di djabierne, Bai kas bai lese. Importante importante. Mi ta disi nos un resumen chikitu di e parti djabièrnè. E ta bisa un parti importante di e parti djabièrnè. E ta bisa bo ku loke ku ta bai shelu ku pika a hasi, pika lo no drenta shelu mas. Pero algu si ta bai shelu ku pika a hasi. Ken a lesa e parti aki? Kiko e ta bisa? Kiko ta e parti si ku piká a hasi si ku ta bai shelu? Si hermana e a rese. Ken mas a lesa e parti di djabièrnè? Importante. Si. E markanan ku Hesus su a duna nan por e, esun e marka di su E sikatrisnan. Anto e sikatris anto ku e. E e e kosnan ei ku piká a hasi, eseinan sí ta bai shelu. E markanan den Hesus su man, nan no wòrdu kitá, e burakunan. E sikatris ku e e e korona di sumpia riba su kabes i e e hinká den su kustia ku e buraku den su pia, eseinan sí ta bai ku piká a a a a a a okashoná, e palabra ku a okashoná esei sí ta bai den shelu, pero piká hamas i nunka lo no drenta shelu. Esei ta un parti, esei ta e parti djabièrnè. Mi kier a bai na e parti djabièrnè pa nos no pèrdè esei di. Pasobra e ta papia hopi koma di bestia ku tur eseinan. Nos bai bla. Dios ta bisa bo, bo karakter no ta manda su dje, sino bo no ta dje. Bo mester mustra un deberente pa no ta kuné, sino Cristo. Loke bo a bisa mi, mi ta duna un splikashon. Loke bo a bisa bo karakter, pero un kos bo sa, pa bo karakter kambia ta depende bo bida kompleto den man di Hesus. Dependiendo bo bida den man di Hesus, Hesus ta kambia bo karakter, ta kambia bo bida. Nos bai ke brother ku kambia. Si. No, el a puntra ku e plan tabata tei promé ku piká òf despues di piká. No, a bisa tur promé ku piká. Esei tabata ta e plan di salbashon tabata tei promé ku piká. Esei tabata ta tabata hopi kla. Si, nos. Tin un abogado nos lugar. Ke men nos ta mira e parti ke men nos un parti mas mi no ke pura for di dje ta e dos parti. Daniel dos ku Daniel shete. Daniel dos ta papia ku Nabucodonosor a soña un soño. E ora ku mi lesa e las un ta kantidat di tempu ku bo ta den iglesia bo sa e kosnan. Ta kantidat di tempu bo ta pasa ku Jesus bo ta sa e kosnan. Ta tin kosnan ku Nan kasi mansi den iglesia, kasi mansi den iglesia. Awor mi a komprondé, mi a komprondé, ma awor mi a lesa e kos. Wak, e estatua Señor a duna Nabucodonosor, un rei, laga nos bisa inkredulo, un rei pagano. Den Daniel shete, Dios ta duna Daniel e soño. Nos ta ripará ku ta tin dos diferensha. Nabucodonosor ku ta un homu pagano i Dios a duna Daniel ku ta un yu di Dios, ku ta un kreyente. Anto ki ta pasa? Daniel mester a duna interpretashon di tur dos. Rumannan, tur dos tabata ta nifiká mes mes un kos, unu ku ta estatua, e otro ku ta di bestia. Pero pa ami e kos di mas interesante den tur dos di e kosnan aki ta e final. Ta e final. Kiko ta final di e estatua? E piedra ku ta bin. E piedra ku ta bin basha e lugá abou, anto e piedra ei lo reina pa semper, pa semper. Ke men kon ku e statua ta un kos si nos sa ku na final esun ku ta bin basha e statua abou, e ta bin reina pa semper, si ta ku Hesus. Ora ku bo bai na e bestia, ora ku bo lesa Daniel shete, Versíkulo diestres ku dieskuater e ta mustra bo ku poder ta wòrdu duná na unu ku poder ta wòrdu duná na dje pa e goberná pa semper. Te nos ta wak ku tur dos banda ora ku na final di tur e guera, di tur e problemanan ku tin, kon grave e problemanan tin. Mi konosé hende ku ta bisa bo ami no ke Mi no ke keda te final, pasobra mi no ke pasa den e kosnan ku tin. Bèrdat, Beibel ta mustra bo lo den tempu di final lo tin hopi kosnan, nan lo kue bosnan prezu, ruman ku ruman lo lo entregá otro, lo lo tin bringamentu. Un kos nos mester kòrda, na final di tur e kosnan ei, Beibel ta mustra bo kon peligroso e tempu ta. E ta kaba ku, Ami lo ta ku bo te na fin. Anto si nos mara nos mes na e e promesanan aki, rumannan, mi ke pasa den e fin so. Mi ke, mi, Señor, pasa mi den e koki pa kaba pa mi por bai ku bo. Anto tiene ku. Loke pasa den dje, mi por imaginá mi ku si nos pensa kon nan a suta Hesus, anto si nos nos wak e pelíkulanan, manera nan a traha e pelíkula di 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 kon nan a krusifiká i kon kruel e koi tabata ta, bèrdat ami no ke pasa den un kos asina. E bida di Yòb, ami no ke pasa den un un e kosnan ku Yòb a pasa ei. Pero un komitá ku na final, ora ku e kosnan aki ta sosodiendo, Señor ta ku nos te na fin. Nos ta bai Solema kaba, nos ta bai nos ta bai promé ku, si. E problema ta ku bèrdat, si bo bai wak otro, bo mes ta keda wak pa bo ku pa bo ta bon ku Señor. Si, ruman Esther. Den e tempu aki, en bes di nos focus riba ban buska almanan, nos ta focus di loke ta pasando. Anto nos tin ku kita nos bista fi dje. Nos tin asta gruponan ku ta lanta aki lanta ya ku ta focus riba e kos. Eseinan tin ku pasa. Kon ku nos hasi e tin ku pasa. Esei nos mester sa ku e pasa tambe. Anto nos sa ku ta den nos tempu e ta pasa. So loke nos mester sa awor aki, kon mi ta trese, esei Dios e puntra nos, kon i ken, kuantu a bini dor di mi ehèmpel di sirbi e Dios ku mi ta kere den. Importante, ta kwestion di ta. importante pasobra wak nos ta bibando den un tempu mi no ta kue otro denominacionnan, mi ta kue den nos iglesia. Kiko ku pasa ta profesia. Kiko ku un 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 laga mi bisa un meteor a kai, ey ta profesia. Un kiko ta profesia. Nos nos no mester manera lo maestro bisa nos no mester focus riba e kosnan ey. Nos focus mester ta den Señor y buscando otronan pa bai pa bai cune. Si nos ruman. Si, mester kòrda nos ku na kongregacion tabata tin e kongregacion kompleto, grupo kompleto. Si. Pero e pastor orguyo el a kai. Dice Dios a dun'é e soño. Al fin y al cabo no tabatin ni uno por a goberná manera Nabucodonosor. Si. I Dios a mester bon kla e piedra no ku man ei. Si. Esun Hesus kual lo bin goberná kompletamente manera Nabucodonosor tabata hasi. Enton e mester a enton un kos ta ku e reinado di gobo di Nabucodonosor a kaba. Despues a sigui tur esnan ku a sigui a tambe a kaba. Pero nos sabi ku esun e piedra tirá ku man lo e goberná pa semper. Pa eternidat, pa semper. Anto nos ta mira loke un parti tambe ke les ta bisa importante ta ku E metalnan ku tin tur a a deteriorá, nan tur a bira mas ménos. Pero, mas ménos, pero mas, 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 mas kruel, laga nos bisa. Pasobra ora ku bo mira kon e kos a bira, ora ku e kos a baka, e ta babi, el a baba ande Roma, Romanan, e kos a bira un, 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 un. Ku ta heru. Ora bisa bo tin man di heru ta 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 hopi kruel, ta hopi duru. Anto i nan nos ta mira ku e lès ta mustra bo ku nan a kasi òf mas ku doshen mion hende a muri ku bayendo ku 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 inteligensia bai dilanti pa nan por a yuda e mundu e kos a bira nèt pa nan destruí hende kuné. Anto nos ta mira ku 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 e enemigu su man tabata ta hopi den e e partinan aki pa mustra bo ku loke ku enemigu tabata ta kier a hasi ta mustra ku Dios no ta un Dios di amor. Ta e kos e kier hasi. Kami tur e kosnan ku ku ta sosodiendo ta mustrando ku Dios no ta amor. Pero Dios ta mustrando ku no ku boka, ku echos. M'a bini, m'a muri, m'a wanta tur e peso ku e hendenan mester a wanta, ami a want'é pa nan. Ke men pa final ku ora ku ora ku nan bai husga e hende ta bisa wak den mi mannan ku mi pianan mas esakinan ta pa e hendenan. Ke men laga nos keda di focus riba Señor. Mas nos focus riba Señor, mas Señor ta mustra nos nos lokenan ku nos tin ku hasi. Hopi bia ta bisando ku un ta loke bo ta papia ta konta. Loke ta papia muchu mas duru ta loke ku mi ta biba. Mi por ta bisa tantu ku masho pikos me, pero si mi no ta bib'é, Hende ta bisa, No, bo ta bisa un kos, pero bo men ta hasié. Pero mas bo ta biba e bida di Señor, un parti dje lès, mi ke sa mas lès den e parti nos ta bisando ku un ta bisa ku mi ta kristian ta hasi mi kristian. Hopi bia tur hende ta bisa, kristian mi ta. Kristian un ta ami tin ku bisa ku mi ta kristian. Otro tin ku mira ku mi ta kristian. Pasobra ta e bida ku mi ta biba ta hasi mi ku mi ta sirbi. Bo ta mira ku mi ta sirbiendo un Dios ku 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 mi ta sirbiendo un Dios. Ke men hopi bia un ta lokenan ku nos ta papia so, pero lokenan ku nos ta biba. Laga nos biba e bida di ta un siguidó di Hesus. Ora nos sigui Hesus, otronan ta mira. Manera tin kantika ta bisa, e e e fruta ku nos a kaba e pasa ku ta di e luna ku nos a pasa i ku luna di aprel tabata pas. Pas meimei di tormento, rumannan. Tin bia hende ta bisa kon un kristian por pasa tur e kosnan, pero e ta sinti e ta mas felis ku ami ku ta pasando den e kosnan. Hopi bia mi ta tene nan ta bisa mi, nan ta bisa mi wak, bo ta tirando diesmo anto bo ta sobra, ami ku ta tira, N ta sobra. Mi sa ku nos sa topa esei. Nan ta bisa bo, ora ku mi ta papia, mi ta bisa nan no, diesmo pa ami ta un kos asina sagrado. Ora mi ta papiando den e gruponan di e esnan ku no ta konfia, esnan ku no ta, laga nos bisa, hendenan di mundu, mi ta bisa nan no, mi no tin miedu di bisa ku mi ta tira diesmo, anto tin bia mi ta tira mas, pasobra mi ta tira ofrenda tambe. Pero nan ta bisa bo, Kon un homo ta tira? Nan ta bisa bo, Si, mi ta tira, mi ta tira sèn pa Señor, pero te dies sel mi por yega. Mi ta bisa nan, mi ta tira 10% i algun 10% i sinku tambe pa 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 ofrenda. Pa nan por mira ku un ta sèn ta tur e kos. Ta e konfia ku mi ta konfia den e Dios ku mi ta tira p'e. E di ku mi, Si, bo ta tira sèn pa pastor, bo ta mira pastornan ta kore. Esei no ta ami su problema. Mi di ku nan, esei no ta mi problema. Mi problema ta ku loke ku Dios a bisa mi hasi. Nan problema ta kiko nan ta hasi ku esun ku mi a tira pa Señor. Ke mi rumannan, no tene miedu ora ku e mundu ta akusá bo di yen kos, pero ki ta pasa? Ora ku bo abo ta tira, ta seka bo nan ta bin fia. Pasobra nan tin, di nan ta kaba. Ami di mi na kaba pa la cosa bai den nos bai si ruman ok si ruman. Nos komo kristian mester tin eksperensia personal ku Dios. Dor di sema salbashon pasobra e eksperensia ku bo tin kuné. Anto a baha di esaki ku tur testimonio esnan ku a hasi pa bo. Sigur, sigur. Comprende? Anto, ki ta pasa e ora enanan ku bo ta konfid'é e promesanan kual ku el a primintí pa yuda bo pasa dor di. Dor di krisis. Sí, cuando nos compara cu den Genesis dos, camina Dios a bisa ora ta traha e prome a persona na Dios bai domina. Nunca no bisa ta domina hende, ta bisa domina bestia, palu, tur cos cu ta rondona nan. Pero nos por mira riba e reina cu nos a con e ser mira cu e ta domina pueblo, anto te awe nos por mira cu tin dominio riba hende, ta tin poder, Pa poder pa. pa poder pa domina hende den sclavitud. Awor Dios kier pa nos hala cerca dje. Pa e Exactamente. E pa e maneha. Pa e maneha nos bida, pa nos no bira riba hòmber. Pasobra ta bisa, Maldishoná e hòmber ku kohe di hòmber. Kende einan nos ta mira kon e mundu ta ser reino i ku nos komo ser humano ta dominá el. Nos bida. Esei ta ta tur e maneho. Un parti di e bai den e tabata ku kada dia mi ta bai haña un gran bida mas nos ta papia di dje. E promé mandamentu. Lesa bisa e promé mandamentu. Kua tabata e promé mandamentu? No mishi e palu di fruta. Kua ta e promé mandamentu? E ta e promé mandamentu den e den den dies mandamentu tambe? E ta e promé mandamentu e lès ta bisa ku ta ta no mishi kome no kome fecha palu anto Sinta promé bèl sinta promé bèl e di dos bèl ta hopi seka ke men si brother kòrtiku pa no sigui si. Un parti ku ami a komprondé, e no, loke mi a komprondé, e promé mandamentu tabata ta no kome. E promé mandamentu di e dies mandamentu ta bisa kiko? E promé mandamentu ta bisa kiko? Di e den e diesnan? Adora Dios. Ke men e ta mustrando ku ora ku Dios a bisa Adam ku Eva no kome, loke ku el a bisa nan, Obedesé ami. Ke men nos ta mira ku e mandamentu ta meskos el a keda. El a bisa nan, No wòri ku nada otro, pero ta ami a krea bosnan. Obedesé ami promé. Anto el a bisa nan eseinan, ke men ta adishonal e pidanan ei ta ke men pa bo no bai pa bo no bai adorá nada otro, ni palu ni nada, bo no por skucha ni na na kolebra ni na nada. Ke men keda bo tin ku keda adorá esun na Dios na promé lugá. Sí. Ta ami ta Dios. Ta ami ta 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 Nos ta mira ku ora ku bo wak e dies mandamentu, e promé mandamentu tambe nan a yene den den Eden. Ta e promé mandamentu. El a bisa nan, Stima ami na promé lugá. Anto ta esei ta ta tur e mandamentu klave. Anto el a anto e ta hasi manera ku ta el a hasi no, laga no bisa, no a bisa hasi, pero e ta mustra ku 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 no kome, no kome ke men konfia ami, ta ku ami, kere den ami, ta ami a hasi tur e kos, N ta ama krea bo? Pakiko bo tin ku bai tras di otro kosnan? Kiko tin, pero awor nos por kulpa nos prome mayornan. Pero mi por imaginá mi ku awor ku nos ta hasiendo meskos. Ku sabiendo loke nan a hasi, nos ta hasiendo kos robes tòg, sí. E parti aki, e parti ei nos ta bai yendo den den e parti di e profesia atrobe, pasobra e ta mustrando ku e e e e poder ta wòrdu duna. E ta un poder ta wòrdu duná na na pueblo. Anto ta e pueblo manera nos a bisa hopi bia hende su problema tabata ta ku nan ke manehá e mundu ku ku un Dios a krea. Un kriatura ke manehá un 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 universo ku e no sa mes kon Anto e les ta bisando. E problema, mi mi lesa el man mane e les ta bis'é, mi a gusta kon e les ta bis'é, Pekador ku ta goberná otro nunka ta un bon kombinashon. Pekador ku pekador, dos siegu ku dos siegu, unu ku nan por guia otro. Awor pekador ku pekador ta guia otro tambe. Ta p'esei nos tin ku wòrdu guiá pa si nos ta bai. A habri pos den mi mente ku mi no ta bai sigui toka un hende ku ta bisa mi es mandamentu a wòrdu pagá na asuntu kore. Mi no ta wòrdu esei mas. Mi ta bai na prinsipio. Te meni siñando lès, kada bes bo ta haña algu pa yuda bo den e tempu ku bo ta. Awor aki nan ta batiendo nos tabata bati di manera, pero awor aki nos por defendé ku na prinsipio ya ta tin lei i ta keda te na final. Primer hermano, nos mester kòrda Pa nos finalisá, pa mi no tuma mas tempu di nos sekretario, loke ku nos mester kòrda ku nos ta bibando den tempu di fin. Nos no mester pèrdè tempu den kosnan, kosnan ku ku ta ku ta innesesario, ku ta importante. Okupá bo mente den e kosnan di Señor. Un un kos ku mi ke bisa tur tur bia ku mi ta papia, e promé kos ku bo ta hasi mehinta ta e kos ta okupá bo mente henter dia. Si bo lanta tende, dis pa bisa algu, si bo tende règi mehinta ta henter dia no ta e kos ta den bo kabes. Ta e kos, pero si bo kuminsá ku un espiritu di Dios, ku e kosnan di Señor, henter dia e kos ta okupá bo mente. Ke men manda. Sí, ta e kos ta kende bo mente. Nos bai hotel kaba nos ta kaba. Ma sea transformá pa medio di renobamentu di boso mente, pa boso por komprobá kiko ta e bon, agradabel i perfekto boluntat di Dios. Amèn. Juan, Danki pa e les. Mi tin gana di sigui. Mi tambe nos tin gana di sigui e les asina ke mi rumannan otro siman imposibel ku nos por bisa ku mi no a studia. Pasa tempu, ruman, no keda sin pasa tempu ku Señor. Ta bisa mi ta bisa, ma kasi m'a nase den iglesia. Despues di binti aña, trinta aña, m'a konosé ku loke nan ku mi tabata ta hasi tabata ta djis pa bin misa. Pero ora ku mi a tuma tempu pasa ku Señor, m'a ripará ku kasi mi tabata pèrdí. Pasobra mi ta tin tempu pa Señor. Kosnan ku mi ta meinta por ta mi ta hasi orashon meinta, hasi un orashon meinta di purá purá bai, pero awor ku bo ku mi a a realisá ku tempu ku Señor ta importante, asta bida bira asta fásil, kosnan ku tabata difísil bo ta pasa dor di nan. Rumannan danki, nos ta spera ku otro siman nos ta otro. Danki na brother Ivan pa e repaso i les i tambe rumannan su. Interakshon. Nos ta konkluí Sabat Skol awe meinta ku un orashon kòrtiku. Nos Señor i nos Dios, Tata Santu, nos ta yama Bo danki kon Bo a guia e parti di repaso di lès. Señor, permití ku tur lokualnan ku nos a siña awe, Señor mi Dios, òf durante di e siman, nos por retené esaki, pone nan tambe na práktika, Señor Dios, i kompartí ku esnan ku ainda tin ku konosé Bo. Awor ku nos ta bai pa ku e parti di kulto divino, nos ta pidi pa bo presensia por sigui ku nos, Señor mi Dios, i ta huntu ku nos durante di e parti di kulto divino. Ta nos pidimentu i gradisimentu den e nòmber poderoso di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Mi rumannan, mi ta pidi rumannan su atenshon pa e siguiente anunsionan. Awe. Nos ta warda un momento asina pa e anunsionan por presenta riba pantaya. Sí. Awe sabat tres di mei lo no tin club di aventurero y Padvinder, pero nan ta kontinuá mañan meinta di dies or pa mitari unu i ta pidi pa tur padvinder i aventurero bini bistí ku nan unifòrm di gala. Mañan Dios ke tambe lo bai tin e último inspekshon di unifòrm di gala di aventurero, padvinder i tambe master guide. Ta pidi tur miembro hubenil pa bini ku nan uniform bisti. Sabat próksimo dies di mei lo nos lo bai tin e Dia di Aventurero. Lo kuminsá ku e selebrashon di e parti aki diesunor di mainta te mitari un di mèrdia. E trahe pa ku e Dia di Aventurero ta uniformá. Djamas diestres di mei lo kontinuá ku e training di drumband na vèlt di Casa Grandi na e orario akostumbrá. Dia ocho di yüni próksimo mi rumannan lo bai tin un dia di hermandat ku ta tuma lugá na playa di Daiboi. E último fecha pa inskribí i tambe paga lo ta djasabra binti kuater di mei. I nos por inscribí seca Liliana Eugenio of Gilka Prosper. E contribucion pa e Dia di Hermandad aki lo ta dies florin Caribense. I aparte di dies di mei cual ta Dia di Aventurero, riba e dia ei tambe nos lo celebra Dia di Mama. Nos ta pidi tur nos mamanan en especial i tambe Nos rumannan pa por tei riba e Sabat aki, asina ku nos por selebrá tambe e Dia di Mama ku lo bai tin un programa. Bia mas den e parti di Djesunor, nos ta spera ku Señor lo ta huntu ku nos asina ku nos por disfrutá di e bendishon di e parti aki tambe. Ke be laga nos sinta i disfrutá di e programa ku ta bai sigui. I. Pa kontinuá nos ta pidi e enkargadonan, laga nos prepará e enkargadonan ku nan por pasa ku e diesmo, rekohé e diesmo i ofrenda pa. Beibel ta bisa, Tin ku ta repartí i tòg ta haña mas. Tin ku ta retené mas di loke ta hustu, ma tòg ta resultá den pobresa. E hende generoso lo prosperá, i esun ku duna di bebe, tambe lo haña di bebe. Proverbionan 11, 24 i 25. Liwalí tabata pastoriá un distrikto di iglesia algun 150 kilometer wèst di Lusaka, kapital di Zambia. Faltando 15 dia pa su siguiente pago, el a sobra solamente 10 dòler. Un mainta, mama di su mihó amigu a bini pa buska yudansa pa un nesesidat finansiero urgente. Mirando su situashon finansiero, Liwalí su kurason a kibra. E lo tene na su lastu 10 dòler òf konfia Dios i pone otronan i Dios promé? Konfiando den Dios su provishon, Liwalí a dun'é su último 10 dòler i a lag'é bai ku un smile. Pero miéntras e señora ta bai, e no por a keda sin pensa kon e lo pasa dor di e dianan ku ta bini. Djis 10 minüt despues, e kabes di su institushon, doño di e kas ku e ta biba aden, a bati na su porta. Despues di un bishita i orashon kòrtiku, e hòmber a dun'é 10 dòler promé ku el a bai. Esaki por ta djis un konsidensia? Ora nos sostené e trabou di Dios i yuda otro, asta ora ta mustra ku nos ta duna e último kos ku nos tin, e ta kuida pa nos. Miéntras nos ta debolbé nos diesmo i promesa, ofrenda regular i sistemátiko, laga nos pone nos deseonan último i Dios promé. Di Sabat nos nos teksto pa awe mainta di Beibel ta Isaías 41, 10 ku ta bisa. No tene miedu, pasobra mi ta ku bo. No desmayá, pasobra mi ta bo Dios. Lo mi fortalesé bo, sí, lo mi yuda bo, sí, lo mi sostené bo ku mi man drechi di hustisia. Na e momentunan aki mi kier a invita kada un ku nos por a lanta para nos ta ban kanta nos kantika di orashon. O skucha, Señor, mi orashon i konsiderá mi pensamentu. Nos tur kantando. O skucha, Señor, mi orashon, konsiderá mi pensamentu. Konsiderá mi pensamentu. O Señor, pone atenshon. Pone atenshon na mi klamor. Na bo mi ta hasi orashon. Na bo mi ta hasi orashon. Nos tur for di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo. Yamas for di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Laga nos manda un palabra di orashon. Tata Santu den alturanan di shelu, Bo nòmber sea bendishoná awor i pa semper. Tata Santu, mi nos mi kier a gradisí Bo, o Señor, ku Bo a lanta nos awe mainta pa laga nos bini Bo kas pa alabá i glorifiká Bo nòmber santu. O Señor, mi kier a hinka e kongregashon aki kompleto den bo man, o Señor. Bendishoná kada unu ku ta presente, o Tata Santu. Si tin kualke unu di nan, Tata Santu, ku tin kebrante di salú, o Señor, pone bo man sanador, Tata, i libra nan di kualke malesa, kualke dolor ku nan por tin, o Señor. O Tata Santu, si ta pa parti di finansas, o Señor, abo proe nan, Señor, alivia nan kualke sirkunstansia, o Señor. Si ta pa parti di problema, o Señor, kada un nan problema, sea ta físiko, mental, problema di sèn, o Señor, abo proe pa kada un, Tata Santu. Bendiciona nan i nan bendiciona nan kasanan di famia, o Señor. Tur kosnan ke Tata Santu pidi pa pa guia nan tambe pa nan ke nan bo kaminda i hasi boluntat den nan bida, o Señor. Tur kosnan ke mi ta pidi roga, Tata Santu, den e nòmber di nos Yu Hesus. Amèn. Mi rumannan, awe meinta nos ta ban sigui alabá e nòmber di nos Señor Jesucristo. Ku bo ta bisa? Nos ta ban den nos Salmo 139, 23 i 24. Nos tur huntu, Skrudiñá mi, o Dios, i konosé mi korason. Purba mi, konosé mi pensamentunan, i mira si mi tin kualke kaminda di maldat den mi, i guia mi riba e kaminda eterno. Mi rumannan, ora ku nos ta buska Señor ku henter nos kurason, Señor ta kla pa bini i yena nos kup, nos kopa. Ki bo ta bisa? Meskos ku e muhé pos a bini, Señor a bis'el, Kiko? Bo por bebe dje awa aki, pero bo ta bai haña set. Pero di e awa ku ami duna bo, e awa di bida ku Señor duna bo aki, lo bo no haña set nunka mas. Kantika 493. Nos tur cantando. Mane muene pos mi a busca cosnan cu ta satisface. Cu ta sa. Oh. Toma tende Señor bisa. Hala ne pos. Ban bisa Señor yene kopa. Kite sed. Oh pan di shelu. Por yena kada un di nos su cup, cura nos di nos malesa y asina nos por sigui sirbié cu henter nos curason. Ke bo ta bisa? Cantica cuater dos dos. Bo sa tin un caminda den cantica ke ta bisa, Esun cu no canta, ke ta bisa? E no conoce su Dios. Pero awe meinta kada un di nos konosé nos Señor, ta bera? Enton nos ta ban kanta di inter nos kurason. Kantika kuater dos dos. Ban tur ku stima Dios. Ban tur ku stima Dios. Ban laga nos kanta. Laga nos tur alsa nos dos. Laga nos tur alsa nos dos. I e trono rondona i e trono. Nos tur ta marchando. Nos tur ta marchando. Unda nos ta marcha? Si pa Sion nos ta marcha. Pa Sion nos tur ta marchando. E gran Esun ku no kanta. Esun ku no kanta. No konosé nos Dios. Ma yu dje Tata Celestial, ma yu dje Kiko e yu dje Tata Celestial hasi? Alsa su bos mester, alsa su bos. Nos tur ta marchando, nos tur ta marchando, si pa Sion nos ta marcha, pa Sion nos tur ta marchando, e gran ciudad. Laga mi buka es. Nos tur marchando, nos tur ta marchando, si pa Sion nos ta marcha, pa Sion nos tur ta marchando, e gran ciudad di nos Dios. Nos tur ta marchando, nos tur ta marchando, si pa Sion nos ta marcha, pa Sion nos tur ta marchando, e gran ciudad di nos Dios. Nos tur ta marcha pa Sion, mi rumannan. Kiko bo ta bisa? Ta p'esei nos ta kanta, ta p'esei nos ta alegrá, ta p'esei nos ta gosa, anto ta p'esei nos ta alsa e nòmber di Señor, pasobra nos tur ta marchando pa Sion. Na e momentunan aki mi ke invitá bo lanta para, nos ta ban prepará nos kurasonnan pa e Palabra di Dios, anto pa ku e mensahe aki nos ta bai kanta e kantika tres, seis, nuebe. E ta bisa, Planta tur mainta, planta tur bon simia. Planta e berdadnan pa bo haña nan. Planta tur mainta, tur bo bon simia, planta e bèrdat pa bo haña. Ora di kosecha, lo bo ta kontentu, pa nos tur bai huntu den eternidat. Trese frutanan, trese frutanan, pa nos tur bai huntu den eternidat. Trese frutanan, trese frutanan, pa nos tur bai huntu den eternidat. Planta ese fruta, planta den yobida, ai bo veneno, ai e kosecha, lo bo haña fruta, pa nos tur bai huntu den eternidat. Pa nos tur bai huntu unda? Den eternidat. Nos ta pasa e momentonan aki pa nos versíkulo di meditashon. Nos lectura awe mehinta, rumannan, cu Dios a manda pa instrui nos ta hañ'é den Marco dieseis, versiculo diesinku. E ta bisa, I el a bisa nan, Bai den henter mundu i predica e evangelio na tur criatura. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Nos tur kantando. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Agradisimentu lo mi ta un santuario, santuario bibu. Ademas, prepará mi, prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Gradisimentu lo mi ta un santuario, santuario bibu pa bo. Un santuario bibu, santuario bibu pa bo. Santuario bibu pa bo. Mi a pidi kariñosamente esnan ku por, nos ta bana rudia, esnan ku no por, por keda pará pa nos bai den un palabra di orashon. Na Dios sea gloria awe meinta. Grandi ta bo fieldat, o mi Rei di reinan. Señor, nos ke gradisí bo awe meinta pa bida, nos ke gradisí bo, Señor, ku nos tin bo, ku nos por bini ku konfiansa serka bo. Señor, laba i limpia nos, kita tur loke nos por a faya ku ne bo dilanti, Señor, pa asina e Spiritu Santu por haña lugá pa obra den kada un di nos. Señor, bendishoná e diesmo ku ofrenda ku a wòrdu tresé, Señor, na esnan ku por a duna i esnan ku no por a duna tambe, Señor, ku abo por proveé ku asina otro bianan tambe por tin pa duna i ku esaki por yega e destino ku abo a prepará p'e, Señor. Bendishoná kada un di nos. Nos ta pidi Bo tambe, Señor, pa e predikador ku Bo a skohe awe meinta, pa kada palabra ku sali for di su boka por ta yená ku e Spiritu Santu pa ku instruí nos pa kada palabra ku Bo a skohe p'e meinta. Señor, ke Ta bon? Ta bay spera cu mi ta trata cu ni bon. Mi rumannan feliz sabat. Tur cos ta ok cu mi rumannan? Awe mainta mi rumannan ta Sabat di evangelismo, ya. Sabat di Evangelismo, nos a tende e versiculo djawe mainta, Marconan dieseis, diesinku, ya e ta indica bo cabo ta cua direccion nos ta bay ta papiando awe mainta. Marco dieseis, diesinku ta un di e mandatonan cu Cristo a manda nos pa nos bay haci. Mi rumannan, Evangelio, Evangelio ta un prioridad den nos bida, no ta berdad? E ta un prioridad. Si nos wak, si nos bay evalua, si nos bay wak predicacionnan cu nos ta tende den e iglesia aki, casi sigur tur cu bo tende casi ta bisa bo pa bo bay evangelisa, no ta berdad? Casi bo ta bisa, e iglesia aki ta cansa mi cu cada bia cu mi tin cu bay pa evangelisa. Pero mi ruman, na ke proposito aki e iglesia aki a wordo establece? Nos iglesia no ta un iglesia kaminda bo ta bin haña entertainment. E iglesia aki ta un iglesia ku Dios ta prepará hende pa alkansá shelu. Anto mi rumannan no pa keda den shelu so, pero kòrda ku nos tin ku bin bèk atrobe pa nos bin keda pa nos bin biba aki bounan. No ta bèrdat? So bibia nos ta kere ku ta na shelu nos ta bai biba. Shelu no ta pa hende, mi rumannan. Nos ta bai pa mil aña nama un dia ku Señor, pero nos tin ku bolbe bèk akinanan. Anto esei ta nos trabou ku nos tin ku sali pa nos bai hasi tur santu dia, mi rumannan. Kin m'a bisa? Tur dia, mi rumannan. Tur dia nos tin ku hasié. Un hende lo bisa mi, Pero Irene, kon bo ke mi tin sali hasi evangelio tur dia? Mi por traha mi kome, mi ta hasi nada anto? Sí, pasobra e evangelio ta kuminsá na unda? Na bo propio kas. E ta kuminsá ku bo mes promé. Ya? E tin ku kuminsá na bo mes promé. Den e den e Mateo e ta den Marko e ta bisa, El a bisa nan, Bai den henter mundu i prediká e evangelio na Tur kriatura. Awo, ora bo bisa bai den henter mundu, e ke men di bo nos tin ku kue un avion bai? Sa, si bo ke kue un avion bai, bo ta bai. Bo tin mag, bo por. Pero, no ta tur dia bo por kue avion bai pa bo bai hasi evangelio. A Anto e mundu di bo ta lokua ku tin rondó di bo. Ya, bo kas, bo bisiña, tur hende ku tin rondó di bo ei. Pero mi rumannan, den Dios su sabiduria, Dios a krea es e iglesia aki ta pa hala hende kinanan, pasobra mi rumannan, Dios tin un kaminda pa guia hende na dje. No ta tur iglesia lo bay haña loke ku tin aki. No ta tur iglesia tin loke ku bo tin, òf loke ku mi tin, òf loke ku nos tin. No ta bèrdat? Tin kaminda ku tin mitar, Tin di 90%, tin 85, asina e kos ta ba, pero pa bo haña 100% ta serka Kristu Hesus su iglesia bo tin ku yega. Un ta bèrdat? Nos no ta broma ku e kos ei, mi rumannan, nos tin ku bib'é. Si nos ke broma ku algu, nos tin ku broma ku Kristu. Un ta bèrdat? Oke, awor bon, Iglesia Adventista di Shete Dia a wòrdu stablesé, el a wòrdu fundá, mi rumannan, pa hasi e obra di evangelio aki. E ta importante, mi rumannan, e ta sumamente importante. Hopi importante e asuntu di evangelismo aki ta, pasobra e no ta un, e no ta un, un kos ku, e no ta un kos ku ta bini di bo mes, ya. Nos ta un iglesia ku diferente karakter den dje, no ta bèrdat? Ami por papia. Mi no sa ke ruman aki kon su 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 don o su talento ta. Kada un evangelio. Kisas bo no por hasié manera ami. Ya, mi konosé dos hende aki den nan si ku por. Mi sa, pa woi meta chi unu ka lanta papia tre e e esei tin e don ei. Ha? Nos kada un tin un don. Anto mi rumannan, Dios ta verwagt ku loke ku bo tin, esei bo ta bai usa. Nos ta mira kon bon Dios ta ku bo. E no ta bisa bo, Awel, bo sa kiko mi ta duna bo e kos aki, mi ta forsa bo kuné. Pero e ta bisa bo, Loke ku bo tin, esei bo ta bai kuné. Esei bo ta bai desaroy'é. Esei bo ta bai i bo ta hasi bo obra kuné. Ku ta skibi bo ta skibi? Skibi. Mi rumannan, Mi ta un hende ku ta gusta papia, pero mi rumannan sa ku tambe ku mi gusta skibi. Mi ta gusta skibi, anto mi rumannan mi no gusta tek riba mashin, mi gusta skibi ku mi handschrift. Si bo sa mira ku awe mainta mi tin ku trese algu, ta skibi ku mi handschrift. Kowon wek, mi ta kontentu, mi ta gosa di mi. Anto na Hulanda, m'a usa mi handschrift, pasobra aya mi ta por a papia manera mi por a papia ku bo sa asina aki. Pasobra dikon? Ta ta un otro lenguahe. Ha? Pero kiko m'a hasi? Mi di ok, mi no por papi'é, pero kiko mi por hasi si? Skirbié. Esei sí mi ta bon den dje. Anto mi rumannan, m'a usa esei. Anto ku esei a evangelisá. Nos a komprondé? Nos a mira kon Dios ta usa bo unda ku bo bai? Unda ku bo bai, Dios ta usa bo, basta ku bo ke. Bon, awor mi ruman, e ta importante pa bo tin un don. Mi no sa kiko bo tin pa bo usa. Mi no sa kiko bo tin den bo man pa bo usa. M'a bisa di bosan ku mi ta prediká, mi ta gusta skirbi tambe. Mi ta mi ta skirbi, esei ta un parti di mi ku mi gusta mashá. Pero importante ta tambe, mi rumannan, ku Dios no ta fòrsa bo, eh. Dios no ta pone forsa riba bo. E ke pa bo ta boluntario. Ya, ta p'esei mi no por yega ku un palo enton bisa bo, bai, bai, sali akuena bo man ranka bisa bo, bai. No, ta resa tin ku hasi hasi orashon te ora ku e spiritu ei konvensé bo pa bo bai be hasi e parti ei. Ta p'esei e iglesia ta sigui motivá, sigui motivá i sigui motivá tur dia, tur ora, rumannan, pa evangelisá. Ya, pakiko? Pa bo bin ko. Si bo yu no ke bai skol, kiko bo ta? Bo ta lanta mainta motiv'é, motiv'é, motiv'é. Por fabor, no por papia awor aki, no awor aki, por fabor. Bo tin ku keda motiv'é, motivá e e mucha aki pa e bai skol. Bon? Anto ta mesun kos tambe e iglesia ta hasi. Mi rumannan, nos iglesia ta un iglesia ku ta ripití. Kasi bo bisa sinku aña nos, kada sinku aña nos a bolbe ripití bèk tur lokual ku nos a nos a studia. Por tabata siñ'el na e nivel asina aki? Otra ai ke ta bini e ta bai un nivel, e ta bai nivel dos. Asina ei e ta sigui di nivou. Asina nos ta siñando. Si mi ruman a diskubrí ta asina e ta bai. Nos ta keda ripití, keda ripití i ripití i ripití i ripití i ripití. Awor, tur hende por sali hasi obra misionero? Sí, tòg? Tur hende por sali hasi obra misionero den e direkshon ku nan ke. Pero mi rumannan, tin kondishon tambe ku bo tin ku sali pa bo bai hasi el'e. Ya. M'a disidí ku awe, m'a disidí ku awe mi ta bai hasi obra misionero, pero mi ta sali manera mi ta, kon ku ta, pa bai hasi obra misionero. Lo e bai? No, no ta bèrdat. Tin kondishonnan ku nos tin ku sali p'e, mi rumannan. Anto eseinan ta partinan importante ku nos mester por hasi un preparashon ku Kristu promé pa bo sali bai hasi e obra mishonero. Nos no por sali manera kabritu for di kurá. Ta bèrdat? Ora nos habri un kurá di kabritu kon nan ta sali? No ta mira brakatan brakatan nan ta sali bai subi outo i hende bapa loko ya banda nan bochincha ma ama mira poko kabritu mi di ami ke bes tene na mi kas. Anto nos tampoko no por sali asina i mi rumannan bay hasi obra mishonero. Mi rumannan nos tin ku drecha nos kondishon ku Kristu promé. Nos mester, mester, mi rumannan, konsagrá nos mes promé ku nos bai hasi e obra misionero. Ta p'esei, asta den bo propio kas ta bisa bo pa abo ta promé ku ta lanta pa hasi kiko? Konsagrá bo mes, no ta bèrdat? Si bo ta e saserdote di bo di bo kas, sea bo ta e hòmber òf bo ta e muher, Si ta abo ta e saserdote, bo tin ku lanta mainta, konsagrá bo mes promé na Dios, Anto e ora ei pa bo por duna otronan. E ta importante, mi rumannan. E ta importante. Dikon? Si nos ta sali manera kabritu ta sali esnaki bai, mi rumannan, nos no ta pidi pordon, mas, ma, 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 ma pleita ku mi bisiña e bandanan, mi ta pidi pordon, mi ta hasi nada, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta konkuta. Anto mi ta bai hasi obra misionero, mi rumannan, por ta di bèrdat. Bo ta haña dos alma e for nan bin uné paden. Pero bo sa ku e influensia ku abo a keda kuné riba bo sin pidi Dios pordon nan limpia bo di dje, ku bo ta bai hasi efekto riba nan? Bo ta trese almanan malu paden. Nos tabata ta sa esei? Ku nos kondishon malu Pasobra nos nos ta konsagrá na Señor, ku ora ku nos bai buska almanan e fonan ku nos bin kuné paden, nos ta bini ku almanan malu paden. E ta importante. E ta importante pa bo konsagrá bo mes. Limpia bo mes. Ta dikon ora nos ta bai repartí nos ta bisa laga nos ban konsagrá, ban hasi orashon, ban pidi guiansa di Señor, buska limpiesa di nos kurpa promé pa nos por bai afonan. Oke. Awe mainta, mi rumannan si bosan ta kere ku mi ta bai prediká. Mi ta bai prediká awe mainta. Awe Señor a duna mi par di versíkulonan di memoria. Fuat versíkulonan pa ami por trese padilanti, mi rumannan, pa ya asina ora nos ta papia, nos ta papiando nos mes kosnan. Mateo 28, 19, 20 Mateo 28, 19, 20 Angelo, mi ta bisa algun versíkulo, ma si mi ta mira ku mi ta bai leu, mi ta bai muchu. Mi ta kore, mi rumannan. Bon? Mateo 28, 19 i 20 ta bisa, P'esei, bai i hasi tur nashonnan disipel di mi, i batisá nan den nòmber di e Tata, di e Yu i di e Spiritu Santu, i siña nan pa kumpli ku tur loke mi a ordená boso. I mira, mi ta ku boso semper, te na fin di mundu. Amèn. Un ta bèrdat? Esaki ta e mandato, mi rumannan, ku Dios a duna na su disipelnan, anto awe e ta pa nos tambe, pa e Iglesia Adventista di Séptimo Dia aki tambe. Ya? E ta un mandato, ke mente ta algu ku el a pone ora e ta subiendo, el a bisa nos pa nos bai hasi esaki te na fin di mundu. El a bisa nos pa nos bai i hasié. Mi rumannan, anto ora ku bo ta den bo mundu, na unda parti ku bo ta, mi rumannan, nos tin ku hasi e parti aki. Ya? Kada ken ta hasiele. Bo ta hasiele individual, tin bia nos ta hasiele na grupo, tin bia nos ta hasiele den sel, pero e tin ku wòrdu hasi si. Nta bèrdat? Importantísimo. Ta un mandato di Dios. No ta un mandato ku Iglesia Adventista a sinta, anto hasi manera nan ta bisa chupa riba un dedo esaki aki, ah nos ta manera nan ki bai hasi evangelismo. No. Ta un mandato di Dios e ta. E ta algu ku a bini for di e Beibel. Dos Timoteonan, nos a papia awor di dje kaba. Nos a papia di dje den dos Timoteonan dos 21. Sí, dos Timoteonan dos 21 e ta bisa nos, Laga mi wak pa mi, esaki sí mi ta laga mi rumannan les'el huntu ku mi, dos Timoteonan dos, dos 21, mi tin nan skirbí, pero mi ta gusta pa mi rumannan tambe por wak e. Bon, e ta bisa, P'esei, si un hende purifiká su mes di e kosnan aki, e lo ta un instrumènt, kiko? Pa onor, santifiká, útil pa e maestro, prepará pa tur bon obra. Nos ta mira awor ki makabi bisa awor di dikon nos mester konsagrá nos bida? Pasobra nos mester purifiká. Ora ku nos bai wak un tiki mas ariba, mi rumannan, mi ta bisa mi no a kue tur e versíkulo kompletu, pero e ta duna bo solamente e kontesta. Bo ta bai mira di kuantu kos nos tin ku purifiká nos mes di dje. Angelo, si bo por bai un tiki mas ariba pa mi lo ta bon. E ta importante, mi rumannan. Si, si. Página dieshete, manda dieshete. Danki. Si, un mas, un mas, un mas, ya. Ma evita papia met rumannan, mi no por lesa tur. Mi ta bisa mi rumannan henter e capitulo aki skibié. Wak, skibi e capitulo aki, mi rumannan, mi ta duna bosan e como huiswerk. Lesa e cos aki pa boso mes, anto bosan ta mira ke e ta bisa nos. Mi ta cuminsa na dieseis, pasobra mi tin mas versiculo. Bisei, Ma evita papiamentu mundano i bano. Ya, awor aki mi rumannan, papiamentu mundano i bano a bira palabra di dia. Bo ta haña un lef den auto di hende bo tin ku soportá papiamentu mundano i bano na kantika. Ha? Sa radio si bo habri bo ta tende kosnan aki enton nan a bira e na wor aki. Pasobra esaki ta hiba na unda? Esaki lo hiba na mas impiedat. Sigui. I nan palabranan lo plama manera kangrenan. Mi rumannan sa ki ta kangrenan? Mi rumannan no sa tin idea ta kiko e kos aki ta? Ora ku un karni muri, ta bèrdat? Asta bichi, eh? E ta haña bichi. Hende ta haña, hende ta haña kangrenan na bida. Bo pia por para ku e bichi òf un parti di bo kurpa ta haña bichi bo Mi ruman, anto e ta bisa bo e palabranan en vanonan ei nan ta bira manera kangre nan ta drenta bo mente mi rumannan. Nan ta haña kaminda e sinta ku asta bo por ta asta kanta e kos ei mentalmente sin bo sa. Anto nos ta komprondé awor den e kondishon ei bo ta bai be hasi obra mishonero? Bo tin ku limpia bo mes di e kos aki. Bo tin ku laba bo mes ku e sanger di Kristu. Anto e ta bisa entre nan Himeneo i Fileto, esaki sí, hòmbernan ka desviá for di bèrdat, bisando ku resurashon a tuma lugá kaba i asina nan ta trastorná fe di algun hende. Nos a kabi papia awor ei ku ta tur hende tin e kos ku abo tin. Mi rumannan, e evangelio ku nos tin aki den nan, e ta úniko. Tin otro efonan, mi rumannan, ta desviá hende for di e bèrdat. Nan tin'é kompletamente den nan kas. Asina aki, pero otro hende ta bin pone nan habri e siña nan e kontrali. Anto e kos aki por sosodé ku nos tambe, ku nan por bini na bo kas tambe, bin bruha bo. Anto nos mester ta kuidadoso, ya. Sinembargo, e fundeshi firme di Dios ta pará seyá ku e inskripshon aki, Señor konosé esnan ku ta di dje, i laga tur esnan ku ta menshoná nòmber di Señor, Señor, apstené di maldat. Mi ruman, Dios konosé su hendenan. E sa ken bo ta, e sa ken nos ta. Anto Dios ta protehá nos. E ta protehá nos. Awor, den un kas grandi no tin solamente artíkulonan di oro i di plata, ma tambe artíkulonan di palu i di tera, i algun ta pa onor i algun ta pa desonor. Ya, mi ta bai pasobra esei mi no por splik'é den tur su geheel awor aki. P'esei, si un hende purifiká su mes di e kosnan aki, e lo ta un Instrument pa onor, santifiká, útil p'e maestro, prepará pa tur bon obra. Ora ku nos limpia nos mes, mi rumannan, di tur lokual ku ta malu, bo ta bira un instrument den man di Dios. Mi rumannan, Dios ke no pa nos, ora ku nos ta bai warda e glas aki, kon nos ta ward'é? Asina aki? Si bo ke bai warda e glas aki, bo ta ward'é asina aki? No, bo ta bòlta, ta bèrdat? Bo ta bòlta e boka abou. Dikon bo ta bòlta e boka abou? Pasobra bo no ke pa niun shushedat bini riba dje, ta bèrdat? Pero mi ruman, tende ki Dios ta bisando bo. Dios ta bisa bo limpia bo mes. Limpi, anto hasi kiko? Bòlta bo mes. Ora ku bo ta limpi, ku bo ta asina aki, kiko Dios ta hasi ku bo? Dios ta yena bo. I ken sa ku bo a tende e kantika kanta ora ate, no? Yena e kopa te pas'é over, no ta bèrdat? Un kopa por yena boka abou? Ora nos ta ora nos ta tende kantikanan, skucha nan bon pasobra Dios ta papiando ku nos, mi rumannan. Ah? No, Dios ta bisa bo limpi, si bo ta di bolto asina ki limpiesa, bo ta bira un instrument di Dios. E ta bay yena bo, kapasita bo, pa bo por bay hasi e bon obra ku E tin prepara pa bo. Nos ta sigui. Dos Korintionan sinku, 14 ku 15, Dos Korintionan. Mi rumannan, mira, si bo ta un ser den e iglesia aki, tin algu ku mester motivá bo. Anto e kos ku ta motivá bo ta esaki, Pasobra e amor di Kristu ta obligá nos. Ken ta obligá nos? E amor di Kristu ta obligá bo. Bo no por keda sintá kuné. Bo no por keda sintá kuné, mi rumannan. E kos ei ta pui bo ku bo tin ku lanta. Anto esei ta e amor di Kristu. Anto yegando na e konklushon aki, ku un ku a muri pa tur, p'esei tur a muri. Ken a muri pa nos, mi rumannan? El a muri pa tur pa esnan ku ta biba no biba no biba mas pa nan mes, ma pa esun ku a muri i ku a resusitá pa nan motibu. Mi rumannan, ta e úniko rason ku hende por haña smak pa lanta bai. Kisas Airin ta manda bo bes obra misionero, ta ken ta ken ta Airin? Ruman ku rason, lo mi aseptá ku bo bisa mi esei. Ken mi ta pa manda bo bai hasi nada? Pero e amor di Kristu, e ta obligá bo. E ta pusha bo. E mesun amor ku ta pusha bo ei, e ta pusha mi tambe. Un Korintionan tres diesnuebe. Un Korintionan tres nuebe, sorry. Mi rumannan, pa bo hasi e obra aki, e ta bisa asina aki, pasobra nos ta Dios su kolaboradornan. Boso ta Dios su kunuku, Dios su edifisio. Mi rumannan, nos ta kolaborador ku Kristu. Mi rumannan, bo sa no ta kere ku Hesus lo mes por hasi e obra aki, baha bini aki bou nan, hasi evangelismo aki, hinkue tur hende bai ku na shelu? A terminá e asuntu aki? Bo sa no ta kere ku Dios por hasi ku aki? Ami ta kere den un dia lo e por hasié. A ni mitar dia, mi ta kere minüt lo ta chiki tiki p'e. Pero mi ruman, Dios ke pa nos ta kolaboradornan. Bo sa kiko ta, bo sa kiko ta, kiko lo ta raro? Imaginá bo ku bo tin un tienda, imaginá bo bo ta doño di mangusa. No ta bèrdat? Anto den e e tienda ei bo tin 3000 trahadó. Pero yun tin koe hasi. Abo mester bay yena reki, abo mester bay traha na kaha, abo. No! Unda bo kolaboradornan ta? Anto mi rumannan, nos tin ku mira esaki asina aki, e negoshi aki ta negoshi di Dios e ta. Nos ta su trahadornan, nos ta su kolaboradornan, anto Dios ke pa nos kada unu bay traha. Ya, esun ta traha ku plaka, esun ta traha ku buki, esun ta traha ku kiko, esaki ta esaki. Kada un hende hasiendo, nos ta su kobladornan. Anto wak, mi rumannan, ta su kunuku nos, nos ta su kunukunan ke e ta disidí na kiko e ta bai planta ei. E edifisio aki ta Dios ta bai disidí kon e ta lant'ei. Abo tin ku traha kuné. No ta abo ta bini bin edifiká. E kos ta edifiká kaba. Ke men, mi rumannan, Dios tin su wil kaba ki den nan traha. Anto kiko nos tin ku hasi? Nos tin ku bai ku e wil manera Dios a bisa. Ami no por bin ku e Dios su wil ku ta rondó, anto awor mi ke hasié virkant. E no ta bai. Nos no por kambia, mi rumannan, e prinsipionan ku tin poné. E nan ta ya kaba pone, ta simplemente nos tin ku kolaborá ku Kristu, hasi lokual ku El a bisa nos, obedesé i punto. Djis obedesé, hasi lokual ku el a pisa. Nos ta bai un Tesalonisensenan dos kuater. Ok, ma meskos ku nos a wòrdu aprobá dor di Dios, dor di ke nos a wòrdu aprobá? Pa wòrdu hasi, pa no, pa wòrdu konfiá ku e evangelio. Ta bèrdat? Dios a aprobá bo, aprobá nos anto, mi rumannan, ku e pa, pa hiba e evangelio. Asina nos tin ku papia. Nos tin ku papia manera evangelio ta manda nos pa papia. No pa agradá hende, sino Dios, kende ta proba nos kurason. Mi rumannan, si e evangelio ta bisa A, mi rumannan, mi tin ku bai bai bisa A. Mi no por bai bisa B. Mi rumannan, mi tin problema ku Dios einan. Mi tin problema serio ku Dios. Pasobra nos tin ku agradá Dios i no hende. Ke mehor bo ta biba evangelio, mi rumannan, bo ta bai. Binti piku añ ku mi no a bia. Despues di binti piku añ mi a drenta den avion. Binti piku añ. Mi konosé Hulanda kaba. Pero mi rumannan, ora ku mi a yega na e hospital aki, na e hospital aki no hendenan ki ta yuda bo asina bon ku nan ta kere ku nan ta Dios. Mi rumannan, nos ta kontentu, ta bèrdat Maria? Bo ta kontentu, tòg? Bo ta kontentu pa nan yudansa? Nos ta, nos ta gradí di Señor. Teknologia na bai dilanti, e bai na kareda, mi rumannan. Teknologia na bai na kareda. Ami pober! Aki na Kòrsou mi ta asta reklamá mi yunan mira nan ku telefòn ta ti ta Mi mester a kue telefòn tene duru den man pasobra ta via di telefòn tur kos ta bai. Bo tin mester remedi? Telefòn pi pi pò. Anto ami mi no ta hende ku ta wòm tun kano ku telefòn bintikwatro ki ora kasi pi pi pò pa mi ke. Mi rumannan teknologia a ranka bai. Tur kos a bira computer. Asta ora bo yega na botica bo ta mira cu ta nan ta bo ta duna cota bo ta mira un coy trata ranca e e remedi nan ta manda nan pa bo bay cue nan. Otro ora bo tin cu bay den un cashi pa bay cue am remedi. Ami custuma ke con aki na Corsou. Ta yega mi ta yega na botica duna mi carchi nan mi ta cue mi co duna mi awor aki nan tin key den nan bisa bo wak pa bo bini despues tres dia pa bo bin tuma bo bo remedi. Ah, bo ta yega dal un, bo ta dal primi konop esei ke ko ta abri bo remedio na salida. Mi rumannan wak, teknologia bai asina altu. A ranka bai. Anto, den e bukinan di komentario bíbliko, mi rumannan, komentario bíblikonan bieu, no e blounan ku nos tin, pero si mi rumannan ku ta tin mas tantu ai tin e komentarionan bèrdè, Ku koló di oro ei, e ideanan, mi ta imaginá mi ke kon ei tin hopi añanan kaba promé ke blòunan ei, anto e ta bisando bo ku ki velosidat teknologia ta bai. Pero, mi rumannan, evangelio no ta keda atras. Evangelio no ta keda tras. Evangelio tambe a drenta den teknologia. Anto koe ta hasi ta ranka bai awor aki ku speed. Pero mi rumannan nos tin ku tene kuenta ku ta tur loke ku yega riba bo telefòn ta korekto. Anto einanan diablo ta kuenu. Pasobra ami a manda un plachi pa bo, manda bisa bo algu, bo no a ni bewa ku lokual ku mi a manda pa bo ei ta kuadra ku e palabra di Dios. Anto mi rumannan, nos mester ta kuidadoso ku e parti ei. E ta sumamente importante pa nos por tene kuenta teknologia ranka na kareda. Mi rumannan, ami no sa share hopi. Mi ke sa ku asta mi dede tin biaha mi ta zwai ta manda ko ku mi no a mi kier a manda. Ami no sa share pasobra rumannan mi tin ku evaluá. Tin bia mi ta kue algu, mi rumannan di bèrdat ta kos ka pasa ku mi i hende a hala mi atenshon na dje. P'esei mi a baruma un tiki na na shermentu di kos. Un hende a manda algu masha bon mes pa mi riba Facebook. Mi a kaba gosa di dje masha hopi mes. Kiko ta sigui aso? Bo a kaba wak e bo ta hasi esaki ke dede tòg? Bo ta sigui strote tras di dje kita bin. Bo ta mandando kos ku bo no tabata kier a manda riba hende su telefòn, e hende a hala mi atenshon riba dje. Anto mi rumannan, m'a tene, m'a tene, m'a tene mi mes na e regla ku ora ku hende manda kos pa mi, mi rumannan, evaluá promé kiko tin riba bo telefòn pa bo mand'é pa otro hende. Pasobra mi rumannan, tras di e mensahe, diablo tambe tin su otro mensahe. Òf traha bo mensahe di bo mes, mand'é. Esei ta mas sigur. No ku e kos ku bo no sa di unda nan ta. Anto mi rumannan, anto esaki tambe ta brua tera. Nos ta bai kabando, mi rumannan. Ta tene boso a masha hopi. Mi ta tene boso a masha hopi. Tin, tin sinku punto. Ku ami sinku seis, seis punto mi rumannan, komo iglesia aki, mi rumannan a wòrdu skohí pa Dios, anto e sinku puntonan aki nos tin ku tene kuenta ku nan. Ya. E iglesia aki no ta un iglesia ku ami por disidí ku mi ta bai hasi un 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 fiesta manera mi ke aki den nan. No, mi rumannan, e kosnan aki no ta bai asina, no. Wak, e iglesia ku a wòrdu kreá, mi rumannan, e ta un porta pa salbashon. Meskos ku Adam ku Eva a peka den pasado, ku Dios mester hala nan atenshon ku nan a hasi un kos robes. Anto Dios a sera e porta di Eden pa nan, pero Dios a habri un otro un porta pa nan. Ta bèrdat? Kua otro porta el a habri pa nan? E porta di salbashon. Kesa ta un, bo tende un hende papia? Sí. Dios a bisa nan, Bo a peka, pero e tabatin e solushon pa, e ta tin e solushon kaba pa nan. Ta bèrdat? Anto mi rumannan, e porta di salbashon ei, Cristo Hesus, e morto di Cristo ei, tabata ta poné pa nan ei dilanti. Anto awe, mi rumannan, nos tambe tin nos portanan. El a sosodé ku Noe tambe, Abraham, tur esakinan a karga e parti aki te yega na nos tempu. Anto awe e iglesia aki, mi rumannan, e ta habrí meskos ku Noe tabata tin e portanan di e arka habrí pa tur mi rumannan ku a kere por a subi, anto awe tambe mesun kos, e porta aki ta habrí pa bai otro hende. Ya, anto e kos aki ta un prioridat e ta pa e iglesia. Ke men di mi rumannan, ken ku ke drenta awor aki, kon ke ke ta nos tin ku asept'é. Ami ni abo un sali bai efo nan awe, no ta berdad? Pero si un hende yega aki mal bisti, no bon come, no bon baña, ni bon peña, mi rumannan, nos tin cu atende cune. Nos tin cu acept'e. Nos ta comprende? Pasobra ta un porta di salbacion a abri aki cu nan. Deal cune. Cristo a demanda pa hasi evangelio, mi rumannan. No ta Pablo, un ta Pedro, un ta, un ta Juan, un ta niun di nan. Cristo Hesus a manda hasi esaki. Dos, pasobra evangelio ta e medio pa alcansa alma. Mi rumannan, nos no por alcansa alma cu nada otro mas. E manera kon bo ta hasiel e, ku e don ku bo tin, bo ta alkansá otro hende kuné. Mi ta atmirá masha hopi men tin un ruman hòmber, mi ta kere di Santa Rosa, e ta para na otro banda, mi ta kere mi rumannan mester sa di dje ta toka su kitara. Ami no sa, mi ta, ami kere ku mi pasa mi ta hañ'é ta toka su evangelio instrumental. Mi sa ke ta toka otro kos. Tin un señora den Punda tambe, e no ta adventista. Cuantu di nos conoce? E persona ey ta cana cu su Bijbel. Hopi curahe. Para meimei di tur hende cu su Bijbel. Habrié p'e duna evangelio. Pero ruman e ta hacié. Cuantu di nos ta bay pa hacié? Cuantu di nos tin e curashi ey? Ha? Sa tin señora ku a drenta den bus, den konvoi, prediká fuera ku el a subi di punta te ku el a lega na su bòrchi. Prediká, mi rumannan, para dilanti i prediká. Yu hende por stòp e tampoko. El a hasi su parti. E pasobra evangelio ta e medio pa alkansá alma. Evangelismo ta e medio pa kresementu spiritual. Mi rumannan, ora ami ku abo ta besi obra misionero, e promé kos, e promé hende ku ta haña bendishon ta abo. Dikon? Pasobra bo a kome promé. Bo a tuma e remedi promé. Anto kiko a hasi? E remedi a hasi kiko? El a, el, el, yuda, ta bèrdat? Anto pasobra el a yuda bo, anto e ora ei bo tin forsa pa bo bai. Bo ta kere ku e ta yuda bo, bo ta bai bisa? Bo ta kere si nan a duna mi un glas di awa, mi ruman, e koi ta salu. Mi ta bai duna bo e? No, ta pasobra mi a mira kiko el a hasi ku mi, anto e ora ei mi ta bai hib'é. Ke men di evangelio e tin dòbel funshon. Ta p'esei kada be bo ta tende Jacqueline ta papia di e ministerio di paden i di pafó. E ta toka bo promé, mi rumannan. Mi rumannan, si e palabranan ku mi ta papia ku bosnan aki no a bisa mi nada, mi no por a bin trese e palabranan aki pa bosan. Ta pasobra nan ta bisa mi algu, nan a hasi algu pa mi, nan ta motivá mi, mi rumannan a bin trese. Mi a bisa Señor, sí mi ta bini kuné, pasobra e ta motivá mi tambe pa sigui. E di tres. Di kuater, evangelio ta trese union den iglesia. E ta trese union. Mi rumannan, dia ku mi a den iglesia aki mi ta tin hopi miedu. Ta tin hopi miedu di por a bai kas di hende. Anto nan a kuminsá ku mi na, mi ta kòrda ku hermana hulanan, nan miedu batin nan hinka un par di Tratado, ate nomber nan a bai for nos ta tratado ma bien aki nan ta tin ta tin sentinela si pero ora nos a sali ta tratado nos a kora tratadonan chikitu nan aki potente kos nan tabata unda nan ta mi no sa anto ta ku nan nan ta bisa nan ta bisa mi bon por papia pero inga nan kogon den postbus of duna e hende of nos ta papia abo ta duna na final mi ruman ta asina mi a kuminsa ku evangelio. Ta asina m'a kuminsá. Anto m'a sinti dushi di asuntu, m'a sinti dushi di koi, m'a sigui hasié. M'a sigui hasié te m'a kuminsá duna lès. El a trese union. Kiko el a trese? Kada bes mi ta bin puntra. Ke men mi ta ta puntra. M'a m'a kuminsá awor ta aserká rumannan mas. Ah, mi ta ta bai serka ula so, pero mi ta puntra otro rumannan kiko mas por hasi, kiko mas kiko. E ta trese union, mi rumannan. E ta trese union. Evangelio ta trese union, anto e ta stop dos kos. E ta stop kritika, kritikamentu ta stop, anto ku redu. Awor no tin tempu mas pa wak e ruman su sai ta kòrtiku ni ku su blusa ta una, no tin tempu mas pa e kòke pasobra nos tin ku bai bai evangelisá. No ta bèrdat? Critica, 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 cuminsa haci e palabra. Con cu bo ta critica riba dje, cuminsa haci e bo mentu. Ora bo cuminsa cu ne, mi rumannan, tur critica ta caba. Bo no tin tempo pa wak mas. Cinco, Evangelio ta trece comunion cu Jesus. Dicon? Pasobra bo tin cu bay consagra bo mes cu Cristo. Konsagrá bo mes, bo ta daba un komunion. Mi rumannan, ora ku Kristu a bisa no, ora ku El a yama bo no, e promé kos ku El a yama bo ta, ta pa bo tin un un relashon kuné. No ta bèrdat ora bo haña bo freita ku otro hende, bo tin bo tin bo freita kando kuné, anto bo ta papia ku otro hende? Bo no tin tempu pa niun otro hende mata ke frei bo tin, tòg? Bo no ke papia ku niun otro hende mas ta ke hende bo ke papia. Ta Dios tambe. Bo a namorá di dje? Tin tempu pa kuné tòg? Anto e di seis, ku ta e último, evangelio ta e prioridat di iglesia. Mi rumannan, si tin un prioridat, laga nos bisa, si nos tabata ta den tempu di Covid, e tabata ta vital. Ta bèrdat? E palabra ei mi ta kòrda di Covid. E kosnan vital. Ta tiene ta hasta rabia pasobra nan a kai den vital. So nan si tin ku sali bai traha tur dia. Anto mi rumannan, ku kovi a sin kovi evangelio ta tin ku bai. No ta bèrdat? E ta un prioridat den e iglesia. E ta e prioridat den iglesia. Ke mende si bo tende bo pastor, bo tende Jacqueline ku ta lider misionero, ku bo tende Irene ku ta di publikashon, ku bo tende ansiano ku ta bini bin papia ku bo, Pa evangelisá no tuma nan na malu. Gradisí Dios ku nan ta papia di evangelismo. Pasobra mi rumannan, si e iglesia ki. stòp di hasi evangelismo, nos tin bien lubidá. Mi rumannan, m'a siña den e iglesia aki komo un kristian, na momentu ku bo stòp di evangelisá, bo stòp di duna testimonio, bo stòp di meditá, bo stòp di lesa e Palabra di Dios, bo ta bira meskos ku un awa ku a bomba. Un awa pará ku no ta flui. Mi rumannan, despues un par di dia kiko bo ta hasi kuné? Bo tin ku tir'é afó. Anto asina tambe ta pasa ku kristiannan ku no ta hasi niun dje kosnan aki. Pronto bo ta bira un kritikon, bo ta kuminsá diskutí, tur kos ta malu den bo bista, tur kos ku ta blou ta bira kòrá, tur kos ku ta pretu ta bira blanku, tur. Anto al fin al kabo kiko ta pasa? Bo mes ta stot bo mes afó sali na kareda. Niun hende ta sali ku bo. Bo mes ta sali na kareda bai. Evangelio ta un prioridat den iglesia. E ta un mandato di Dios. El a manda nos hasiele pasobra e ta ku nos tin yow te na fin di mundu. Te na fin di mundu el e ta ku nos. Mi ta ku boso. Konklushon, E mundu mester di e bon notisia, mi rumannan. E bon notisia ta Kristu Hesus. Ta nos deber di sali bai evangelisá. Kiko e ta? Nos deber. Sea personal òf na grupo, e ta un mandato di e kapitan di ehérsito. Hesus a bisa ku nos ta su kunuku, el a bisa ku nos ta su edifisio, mi rumannan. Mi rumannan, nos ta su ehérsito, e ta e kapitan. Te t'esun ku ta manda. Mi rumannan, úniko kos a keda nos pa nos hasi ta obedesé. Pasobra desobedensia ta pone ku nos ta sali bai for di e iglesia akí i nos por pèrdè nos salbashon. Ku Señor por bendishoná mi rumannan, duna mi rumannan fortalesa i forsa. Mi rumannan, hasiele. Si bo ta hasiele tiki, doblik'é. Si bo ta hasiele mas o ménos, balant'é. Hasié na bo midí, pero hasi algu sí. Anto kòrda bon, konsagrá bo mes pa ora ku Hesus ta manda su bendishon, pa bo ta kla pa risibié. Ku Señor por bendishoná nos awe mainta. Nos a gradecé hermana pa su sermon di awe meinta. Anto cu Dios por yuda nos pa nos usa e don cu El a duna nos pa hiba e evangelio. Ora nos a pidi Angelo pasa dilanti pa nos finalisa. Mi rumannan laga nos lanta para. Nos ta ban termina ku e kantika tres, seis, nuebe. Planta tur mainta, tur bo bon simia, planta e bèrdatnan pa bo haña. Ora di kosecha lo bo ta kontentu, pa nos tur bai huntu den eternidat. Trese frutanan, trese frutanan, pa nos tur bai huntu den eternidat. Trese frutanan, trese frutanan, pa nos tur bai huntu den eternidat. Planta den sekura, planta den yobida, ai no tene miedu pa e bestianan. Tempu di kosecha lo bo haña fruta, pa nos tur bai huntu den eternidat. Trese frutanan, trese frutanan. Laga nos baha nos kabes pa oracion. Nos Tata cu ta na cielo, Señor, danki un bia mas, Tata, cu ainda Bo ta na cabes di e iglesia aki. Danki, o Señor, cu ainda Bo ta instrui, ainda, Señor, Bo ta guia, o Tata. Señor, danki pa Bo mandato. Danki, o Señor, laga nos. Comprende, Tata, cu esaki ta pa nos bienestar, e ta, Tata. Danki, o Señor, pa tur cos. Yuda nos, fortifica nos, Señor. Yena nos cu e spiritu misionero, Señor, pa asina ki nos por comparti cu otronan, Señor. Mientras nos ta comparti, Tata, nos tambe ta wordo beneficia for di dje. Bendiciona nos rumannan awe, Señor, proteha nan, duna nan forsa y fortalesa, o Señor. Guia nan, proteha nan. Nos Amen. Y un feliz Sabat.